Noswaith dda i chi a chroeso i neuadd y parc ar gyfer y gêm rhwng y Seintiau Newydd a Caernarfon yn gwedd arllediad ni ar Facebook, YouTube a Clic. A mae neuadd y parc yn dal i grynu ar ôl y chwalfa yn erbyn Caernarfon ddydd Sadwrn, ac oherwydd hynny mae'r fwyell wedi disgyn. Mae yna 6 newid yn hîm y Seintiau Newydd, dim ond 1 o'r 4 amddiffynwr sy'n yn cychwyn y gêm. Ryan Astles ydy hwnnw. Redmond, Davies a Harrington yn dod mewn yn lle Hudson, Spender a Marriott. Ac yn y llinell flaen mae Greg Draper yn cael dechrau gêm. Y stori fawr arall y dinad ydy Adam Roscoe eto yn cael dechrau dros y Seintiau ar weitha y chwalfa sydd wedi bod yn y tîm. Yn hîm yr ymwelwyr, mae yna 4 newid o'r tîm gollodd ddydd Sadwrn. Ryan Williams, Max Cleworth, Jake Bickerstaff a Darren Thomas yn dod mewn i'w tîm nhw. Ac tîm arrediad difrifol i'r hediad gweitha ers 3 mlynedd ar 10. Maen nhw wedi colli 6 yn olynol tîm Caernarfon. Wel, ti wedi sôn yn barod, Nick, y newidiadau mawr yn amddiffyn y Seintiau Newydd ar ôl y chwalfa dros y penwythnos. A mae'r dyn yma, Cestyn Davies, yn camu fewn i'r llinell amddiffyn yn lle Blaine Hudson. Mae'n gyfle da i gyn amddiffynwr tîm ieuenctid Abertawe ddangos i'r rheolwr newydd yn union be mae'n medru wneud. A wedyn yn y gôl i'r cofis. Pwy fysa wedi dychmygu mis Tachwedd llynedd pan gath o'i oddi ar y cae yn erbyn Caernarfon, fysa'r cefnogwyr yn dechrau o bosib yn ei garu fo. 4 llechan lan yn barod tymor yma, ond dim un i Caernarfon eto. Tom Owen o Benar Lag yn Sir y Fflint ydy'r dyfarnwr. Gollyngwch bwyntiau heno Seintiau Newydd, a mae rhywun yn teimlo y byddwch chi'n colli y ras am y pencampwriaeth. Mae hynny'n ddeud mawr falle o gofio bod Caernarfon yn gorfod mynd i'r bala nos fori, a gyda llaw mae'r gêm honno hefyd yn fyw ganddo ni ar wedd arllediad o'r bala nos fori, ond digon i'r diwrnod i ddrwg i hun. Ac yma Caernarfon yn ei di a'i melyn a Darren Thomas yn 1 o'r sawl newid. Dipyn bach yn hwyr. Darren Thomas yn gwybod yn union be mae yn ei wneud. Ac yn union beth sydd ti'n ddisgwyl gan dîm Hugh Griffiths, arrediad mor wael i ddechrau'r gêm ar dan reit yn ei gwyneba nhw. Leo Smith yn erbyn 20 glwb wrth gwrs. Ac sut fydd ymateb y Seintiau Newydd? Pa fath argraff mae cael eich chwalu yn gallu wneud ar dîm ac ar reolwr? Dyma fo ynde. Sut fysa'r dyn yma sydd tu ôl i Hugh Griffiths wedi ymdopi efo colli mor drwm, oherwydd ar ôl dod i fewn i'r swydd, dechrau da, ennill gemag yn meddwl, mae hyn yn hawdd, ond wedyn gwynebu y gelynion mawr ar frig y tabl Caernarfon ac y math o berfformiad. Sa fod i siomi, ond da ni'n gweld efo'r newidiadau sydd wedi digwydd heno, rwan di'r cyfle iddo fo weld beth sydd o fewn y garfan. Pwy sydd ddigon da rwan i gamu fewn, oherwydd bod yna gêm fawr i ddod ar y penwythnos, ond maen nhw angen ennill heno cyn honna dydy. A mae'r gêm fawr honno hefyd, wrth gwrs, yn fyw ganddo ni ar S4C Bnawn Sadwrn. Hayes ydy'r cawr sy'n chwarae ar ochr chwith y llinell ymosodol i'r ymwelwyr. A mae'r bêl gan Routledge yn ei sgidiau glas, ac allan Redmond sy'n chwarae heno fel cefnwr at Astles, yr unig un sy'n cadw i le yn yr amddiffyn. Holland, un arall o'r newidiadau. Ac oedd hi mor ddiddorol gwylio'r arlwydd ddydd Sadwrn. Fel hyn oedd y Seintiau yn chwarae, cadw'r meddiant, ond yna y tîm oedd yn mynd yn uniongyrchol oedd yn brifo. Piel sydyn
Mewn gared, mewn brobl, mewn at Draper, oedd yn cam sefyll. Ac nath am camgymeriad rhag ofn. Cam sefyll, ond mae hwn yn rybydd i Caernarfon, mor gynnar yn y gêm. Dim digon o bwysau ar y bel, a'r dyn yma brobl, mae'n medru gwneud i beth a ddigwydd. Mae rhaid fynd i fewn i wyneb o, a symudiad Draper, oddi ar ysgwydd yr amddiffynwr ôl. A mae jyst yn ffeindio'r lle yn dydi. Dim go, oedd hi'n agos iawn, dwi'n meddwl. Dwi'm yn siŵr os mae di amseru honna'n yn berffaith. Bach oedd hi hangfa i Caernarfon. A mae'r Seintiau drwy Holland yn canfod Smith yn edrych yn hynod bositif. Och, brobl eto. Mendes yn dod â hi. Wel, os oedd Limbrick yn chwilio am ymateb, mae o di cael arwyddion addawol o hynny yn y 3 munud agoriadol yma. Dyma'r tîm hyderus, slick, nad oedd golwg ohono fo. Mae bel nôl at Leo Smith a chwarae teg i Bras. Ddoth allan yn dda, Draper greodd. Mae'n dod at brobl am gadw'r pwysau. Ac oedd hwnnw'n gyfle da iawn. A ydych chi'n teimlo y galledd Seintiau bod ymhell ar y blaen. Na, tydi Kenny ddim yn cam sefyll. Pigwch yr esgyn allan hwnna i gyd. Cyfle enfawr, symudiad gwych, a'r dyn yma, so hynna di helpu fo yn bysa, cael yr arbediad mor gynnar. Gwaith campus gan Leo Smith yma, mae'r symudiad Leo Smith ar ei orad i hwn, a fi chwaraewyr Caernarfon yn ymwybodol iawn o be mae'r dyn yma medru wneud. Ddylia fo sgorio yn amlwg, ond y lle teimlo'n rhy negyddol, teimlo'n rhy siomedig, swn i'n canolbwyntio chydig bach mwy ar y symudiad, ar ffaith bod o'n derbyn y bel ac yn cael dylanwad yn yr ardal yn ar cae mor gynnar. A mae Draper yn dechrau fel dyn sy'n gwybod bod gyda bwynt i brofi. Mae o eisiau dechrau'r gêm fawr dy Sadwrn. Dyma'i gyfle fo heno, a mae'n edrych fel dyn sy'n awyddus i gymryd y cyfle. Brobl, mae o ar dan y tymor yma. Holland. Routledge. Brobl, mae wedi gen ddau gadw honna'n fyw, oedd wastad edrych yn ffefryn yn doedd. Nawr mae Smith yn mynd amdani efo Mendes. All na hi gan Thomas ac i lwybr Hayes. A mae Hayes wedi bod yn glyfer fanna. Ac y bagliad oedd o'n chwilio amdano fo, a Harrington yn ildio y gic. Gwaith da iawn, yn amddiffynol. Gan Hayes yma, mae chwarae rasgau chwith. Da ni di arfer, da ni'n gweld Mike Hayes fel ymosodwr dros y tymhora dwytha. Mae'n gorfod gwneud rhyw job bach i'r tîm ar y rasgau chwith yna. Mae'n gorfod amddiffyn yn difn, a pan mae o'n derbyn y bel fel yma, cario'r bel, unwaith mae'n teimlo'r cysylltiad, ennill crydd, oherwydd mae hynna jyst yn tynnu'r sting allan o'r gêm i Caernarfon. Dyn nhw'n mynd i weld lot o'r bel yna chdi. Mae'n bwysig wedyn bod nhw jyst, yn enwedig pan mae'n ddi-sgôr, bod pethau'n gallu tawelu, ennill i cicio rhydd, jyst i gael siap y tîm yn ôl. Fes i gan bach efo Harrington gyda llaw. Holland nath y drosedd arweinydd at y gecrydd na. Mae Pen y Bont yn chwarae Barry heno, un arall o'r gemau allweddol yn y 6 uchaf hyn o bryd. Pen y Bont yn y 4 safle, 2 bwynt ar y blaen i'r Barry. Mae Pen y Bont ar y blaen o gol i ddim. Y ddau dîm yna, fel Ceicona a'r Seintiau, yn cwrdd ddwywaith o fewn wythnos a'r 4 lle yna mor bwysig. Preston Davies yn cael ei giro yn yr awyr gan Hayes. Lot o newidiadau, 3 newid yn y cefn yn does o'r penwythnos, ond mi fysa Hugh Griffiths di sylweddoli rhowch y bel yn y Cwrt Cosby, rhowch y bel yn uchel yn y Cwrt Cosby, dim ond pwy sy'n chwarae yn y cefn i'r Seintiau Newydd, dyna sut da chi'n medru cael llwyddiant. Ac o'r gicrydd nath Mike Hayes i ennill, maen nhw'n gallu taflu'r bel i fyny, ennill y dafliad hir, dyna lle maen nhw'n gallu achosi problemau. Routledge. Yep. Doedd ond bod yma fel y sbiwr i Caernarfon yn gwylio Ceicona i brofi pwynt o Waint ydy'r Jones. 4 croesiad, 4 gôl. Dyna oedd stori mewn gwirionedd, dyna oedd stori Ceicona. Smith at Holland. Digon o lesbych, mae Routledge wastad yn canfod llathenni o le. Mullen. Tior am ddiffyn.
A unwaith eto, yr hen gyfuniad yn arwain at yr ymdrech eto gan Draper a Bras yn cael cychwyn prysur i'w noson. Jamie Mullen ar yr asgell dde. Ffindio hi'n allan o'r tîm yn ddiweddar yn dangos i ddoni am anna'n tynnu'r bel yn ôl, yn gwybod, yn synhwyro. Symudiad y dyn yma, Greg Draper. Dyna mae o mor dda yn de. Just ffeindio'r lle yn y cwrt Cosby. Symudiad bach i symud i ffwrdd o'r amddiffynwyr. Tarw targed, yn coed digon arni. Weithiau, mae'n siŵr o wain, da chi'n cael cyfle a da chi'n penderfynu, fel mae Draper yn ymddangos i ddweud heno, dwi'n mynd amdani, dwi'n mynd i brofi, na fedrwch chi'n gadael i allan. Mae di teimlo fel ers blynyddoedd bellach yn dydi. Ac mae hon yn ddadl, sa'n ni'n gallu dadla a ffrio drwy'r nos. Ni'n dau. Am Draper fel ymysodwr. Dwi'n gweld beth sy'n digwydd yma. Weithiau mae ymysodwyr yn dda yn dod oddi ar y fainc. Mae record sgorio fo yn anhygoel. Pam bod y rheolwyr yma wastad yn ei adael ar y fainc. Mae yna reswm yn does, ond mae o'n ddibynnol. Dechrau, dod oddi ar y fainc, mae'r dyn yma'n sgorio goliau. Mae wedi cael cwpl o gyfleoedd y barod. Rhowch un arall iddo fo. Mae yna Jans Dan eitha sgorio. Ac sôn am gyfleon, wedi cael 4 gol ar 10 y tymor yma, gathau'n bach gol ew disadwn. Cic o'r smotyn. I fethodd o honna, falle bod hynny di danio fe hefyd. Ac i dod mlaen fel eilydd nath o wrth gwrs. Mullen. Un arall tua phwynt i'w brofi. Sbiwch mor bell nôl mae Hayes. Mae bron fel cefnwr chwith weithiau. Mi ddaw o holl ffordd nôl a mi eith o holl ffordd i ben arall y cae i chi. O maen nhw i gyd, Nick. A mae hynna'n medru achosi problem i Caernarfon. Fel mae'r gêm yn mynd ymlaen, mae y tîm i gyd yn amddiffyn yn ddim. A dyna di'r tactegau heno. Da ni'n gweld siap y tîm, mae Jack Kenny, mae Darren Thomas yn chwarae fel 2 ymosodwr. Ond dydyn nhw ddim. Allan o feddiant, mae'r 2 o'n nhw yn ddifn. Bron nhw'n chwarae fel chwaraewyr canol cae, efo Sean Bradley a Mendes. Felly maen nhw'n chwarae'n ddifn, sydd yn gret, i wneud ti'n anodd i'r Seintiau torri nhw lawr. Ond sut maen nhw'n achosi problemau. Routledge. Darren Thomas ar ei waro. Da chi'n teimlo bod rhaid i chwaraewyr ganol cae Caernarfon weithio'n galed iawn heno os nhw'n wedi dorri ar feddiant. Y tîm Caernarfon am bas dda yn doedd gan Routledge. Mae'r golwr wedi dod a di methu honna am unwaith. Routledge eto. Holland sy'n setlo eistedd dda yng nghanol y cae na. Mae Redmond allan i'r chwith os dio eisiau fo. Mae'n penderfynu rhoi a derbyn efo Leo Smith nawr. Mae gan Redmond. Routledge. Leo Smith. Mendes. Mae Leo Smith yn gweithio'n arbennig o galed i wneud yn iawn am y ffaith dod i colli'r meddiant yn y lle cyntaf. Brobl. Routledge. Digon o le gan Mullen. A mae siŵr fydd Mullen yn meddwl am ben Draper. Cleweth yn ei chlirio. Seintiau Newydd yn cadw'r meddiant yn dda fel sa'n ni'n disgwyl. Caernarfon yn gorau gwneud yn siŵr bod i siap nhw'n gywir, ond bod bob un o'i chwaraewyr yn canolbwyntio drwy gydol bob un symudiad oherwydd chwaraewyr y Seintiau Newydd. Y cryfder sy'n ganddyn nhw ydy'r symudiad oddi ar y bel ynddo. Mae yna raglen lawn o gemau eto heno. Ac un gêm fori i gyflawni'r pecyn llawn. Pen y bont, fel y soniais i. Eisoes ar y blaen ebyn y Bari. Aberystwyth a derwyddon Cefn. A Hwlffordd a Met Caerdydd. Ac dipyn pwysicach yn y dre newydd bellach yn y seithfed safle ar drail Hwlffordd. Ac 2 dîm bach ar ôl fel dwi'n deud am nhw'n cwrdd nos fori. Bradley'n gydfau ryddhau honna'n gynnar. Bickerstaff. Fanna mae'n torri lawr ar hyn o bryd. Ydych chi yn teimlo bod yna wendid yn y blaen gan Caernarfon. Ydych chi i chael un anodd i ddychmygio lle mae'r bygythiad ymosodol yn wirioneddol debyg o ddod heno gan yr ymwelwyr. Ond falle mae'n neud noson o ymosod fyddi, mae hwnna'n bas bach mewn eto at Draper, a mae Draper yn llawn hyder. Llawn hyder. Ac ar y maes pan ydych chi'n meddwl, fydden ni'n tybio bod Draper, Mullen a Holland yn 3 chwaraewr sy'n gweld cyfle heno i sicrhau lle ar gyfer dydd Sadwrn. Ie'r 3 tydd i enwi.
Maen nhw'n dri sydd wedi bod yn eistedd ar y fainc a mae'n siŵr yn teimlo yn awyddus i gael cyfle. A cyfle go iawn. Nid dod ar y cae am hanner awr, 20 munud, chwarter awr tuag at diwedd y gema o'r dechrau. Oherwydd maen nhw'n chwaraewyr mor brofiadol. A dwi'n meddwl iddyn nhw, fydden nhw'n fwy na'r amddiffynwyr o bosib yn teimlo. Os dwi'n cael gêm dda heno, fi sy'n ar Cris. Tynnu Cris Brobl. Maen nhw gan sefyll, gan Mylen. Ac mae yna 3 munud ar 10 go un ochrog ac unwaith eto. Oedd Mylen yn cam sefyll? Ie, da ni'n gweld y symudiad. Dwi'n meddwl fod o, ond ongl y Llimanwr sydd yn berffaith fo sy'n sbio lawr y linell. Gan folwg gwell na ni o'r ongl i fyny fama. Ond mae hwn, dwi wastad i'n meddwl, ddim bod o'n hen, ond mae o'n edrych fatha bod wedi heneiddio chydig bach yn y tymor yn y ddau ddwytha. Cyn hynna o'n i'n teimlo hwn di'r chwaraewr gorau yn y gyngrair. Oedd o mor siarp, mor gyflym. Do'n na neb yn gallu byw efo fari ora efo'i gyflymder. Ond mae dal yn gyfle. Mae yna rhywbeth dal i fod yn yr hen goesa yna. Hyrwyd ar ei ora, mae'n gallu mynd heibio unrhyw un yn dydi. Ond nid dim ond y tymor yma. Oedd hi goliau'n bryn iawn iddo fo tymor diwetha. Diolch wedi cael gol o gwbl tymor yma. Dim dyma'r hen Mylen da ni'n nabod na ge. Na, ddim o gwbl. A mae fyny ddo rwan profi. Dim drosodd. Ac wrth gwrs efo rheolwr newydd yn dod i fewn sydd ddim yn digwydd yn aml efo'r Seintiau Newydd. Dylia bod y chwaraewyr i gyd yn teimlo, mae rhaid i fi brofi ym mhwynt rwan. Profi pam mod i'n heiddi aros efo'r clwb yma am dymhorau i ddod. Mae hwnna'n bwynt, ac os mae yna 3 ar 10 o'r chwaraewyr allan o gytundeb dele diwedd y tymor yma. Mae yna bwyntiau i'w profi. A phwyntiau amddiffynol sydd i'w profi nawr. Ymweliad prin a hanner y Seintiau. Clewyth. Lle bach da wedi cael ei greu at Bradley. Bradley mynd i hun. Ar ei hwnna daro i ddyn i hun o bosib Kenny. Mae diadlamu'n garedig iawn am wrth ymosodiad fan hyn a mae gan Mylen. Ac yn yr hen ddyddiau fyddech chi'n eisiau Mylen a chyfle i wrth ymosod. Ond mae'n chwarae'n saff ac yn pasiad Holland sy'n pasiad Routledge. Bradley eto. Hayes o'i flaen o. A da gweld Bradley yn ymestyn y coesau yna i lwybr Hayes. Ac mae hwnna yn mynd i fod yn gegornel. Na di wir, a dwi'n yn siŵr os oedd hi werth i hachub ac mae wedi creu mwy o broblemau. A mae gan Hayes. Darren Thomas di'n meddwl am ei hergydio nôl at Darren Thomas. Oedd am cweit yn argyhoeddi na gweud awgrym o gyfle oedd na, oedd yn gyfle. Nawr te. Mae'r chwarae yn mynd yn ei flaen ar weitha'r ffaith bod yna chwaraewyr y Seintiau lawr. A chwarae teg allan o hi gan Gareth Edwards ac mae Leo Smith sy'n lawr. Gareth Edwards yn cofio mi hen gyfaill. Leo Smith jyst yn teimlo mewn yn o boen yma yma. Ni'n gweld y digwyddiad eto. Mendes, gri. Jyst rhyw gnoc bach i rhyw ardal go boenus o bosib, Nick. Ni'n gweld unwaith eto, Mendes. I ben glin o dwi'n meddwl sydd yn taro Leo Smith. Nw'n i adael ar hynna, ia? Wel, os da chi'n mynd mewn i Mendes, mae fel hedeg mewn i wal. Sy'n yn beth call i wneud, ond mae Leo Smith i weld yn iawn. Chydig bach dros chwarter awr a fydd, lle chi fod yn sicr, so Caernarfon di cymryd hynny. Bysan, ac mae'r Seintiau di rheoli'r meddiant, ond dwi'n meddwl yn y 2 funud dwytha, y symudiad ola na gan Caernarfon, lot gwell ganddyn nhw. A mae angen hynna, mae angen yr egni i symud ymlaen efo'r bêl. Sean Bradley'n chwarae'n ganol cae, mae o'n medru cario'r bêl yn dda, a da ni'n gwybod fe mae Darren Thomas yn medru wneud. Yr un broblem ddoeth os mae Sean Bradley just yn sbio ymlaen yn ormodol. Mae rhaid iddo gadw golwg beth sy'n tu ôl. Bêl gan Redmond. Chydig bach yn garedig i Holland at Routledge sy'n nghanol popeth ar hyn o bryd. Brobl at Harrington. Leo Smith allan at Mylen, mae'n cael ei rhangipio cyn cyrraedd Mylen. Mae Mendes yn gei gwaith da
a di gwneud gwaith da fwy nag unwaith yn dod nôl i gynorthwyo yn y cwrt cosbi na, yn ei gwrdd cosbi hun. Mae'n dyn ychwanegol i'w gyrro Kenny'n dod â hi. A mae'r math o noson da chi'n teimlo fel oedd Owain Tudur Jones yn awgrymu. Da ni angen pawb. Pob un ymosodwr, dewch ato ni. A'n cefnau ni'n erbyn y wal, da ni angen bob un ohonoch chi. Ac ar brydiau, bydd yna gyfle bach i agor y drws. Oedd hi'n bel fach glyfer gan Darren Thomas, ond yn anffodus, oedd Bickerstaff di gadael i'r hediad fynd rhyw hanner modfedd yn ormod. Hayes yn gwneud yr hediad ar draws. Just a minute, falle os fysa Bickerstaff yn rhyddhau'r bas, yn fwy na beirniadu Hayes a'i rediad o. Dwi'n meddwl, sa Bickerstaff just yn chwarae, mae'n rhy bach yn gynt, ac oedd Hayes, na dipyn o le tu ôl i'r amddiffyn na'n doedd. Yn lot gwell gan Caernarfon unwaith eto, sydd yn tyfu fewn i'r gêm. Cordel gynta'r gêm, ia. Oedd hi ar Griff John. Ac, wel, fe ddoth gol Cei Conna i gol gynta nhw ddydd Sadwrn ar ôl cyfnod fel hyn o feddiant i'r Seintiau Newydd. Oedd y gol gynta yn erbyn hediad y chwarae. Redmond yn paratoi a Nelly, ac wrth gwrs mae Astles a Ceston Davies wedi symud fyny. Ac yna gyfle i ddod â hi. Sbiwch pwy sydd fewn yn syth. Harrington, Smith, Redmond at Mullen. Mullen yn rhoi Edwards dan bwysau eto, mae'n gornel arall, tacl gywir. Gwaith da iawn gan Griff John. Gwaith da iawn. Oherwydd i swydd o, mae'n sefyllfa fel lle mae'n cael ei adael un yn erbyn Mullen, un stopio'r croesiad, ac yn ail paid ag adael i'r dyn fynd heibio o. Mae'r croesiad wedi cael ei chymryd yn sydyn, gormod arni hi. Davies dal i fyny ers y cornel. Ryan Williams tro yma ar yr ochr arall yn ar ôl gwaith da Griff John yn gwneud union yr un peth. Felly nad ydy Ceston Davies yn mynd heibio bobl fel Mullen, ond dal i fod, gwneud yn siŵr nad oes a groesiad, a wedyn gwneud siŵr bod ni'n gallu delio efo'r gic gornel. Brobl, cic gornel arall. A te postyn pellal, Lewis Brass, Bradley yn cwblhau y clirio. Wel, dyma be ydi stori, ynde. A chwarae teg Caernarfon yn colli dros Tibbets oherwydd anaf ac yn symud yn sydyn i gael gafel ar golwr da oedd ar gael yn anusgwyl, a hynny oherwydd digwyddiadau fi ar yr ofal wrth gwrs. A gafodd ei helo'r maes a fwy na lai. Ta'n fawr am heiath nag oes gadw Cei Conna ac os bod yn cael ei ddisgyblu. Pasa dim at Draper. Efo ddim cael ei ben ati hynna ddod am cyffyrddiad o gwbl. Gareth Edwards yn ei chlirio bel at Mendes. Hayes nawr te mae Bradley tu allan iddo fo. Mae'n gyfle am wrth ymosodiad fan hyn. Mae Kenny mynd un ffordd, mae'n taro sawdl Astles. Brobl at Mullen. Mae hwn yn gêm bach dda. A mae'n gêm well as i Caernarfon setlo. Mae yna fygythiad yna yn does, mae nhw yn y gêm. Mae'r gol gyntaf yn amlwg yn mynd i fod yn hynod bwysig. Ar hyn o bryd mae yna gyfle un ochr o wedyn y llall. Mae'r dyn yma Redmond mor bwysig. Os mae'r Seintiau Newydd yn mynd i gael llwyddiant, mae chwarae fel cefnwr chwith, ond be maen nhw'n neud yn glyfar ydy mae Brobl sy'n chwarae o'i flaen o yn gwneud rhediad i fewn i'r cae. Mae hynna'n gadael Redmond ar ben i hun bach ar y deca ar rasgu chwith. Mae wedi cael 4-5 croesiad i fewn hyd yn hyn o'r safle yna. A mae cael cyfle i roi cic gornel i mewn ar y 5, ond mae Bras di gollwng i dan bwysau. Ac wrth gwrs, os di Astles yn mynd fewn ar y golwr, y tebygrwydd ydy bod Tom Owen yn mynd i chwythu chwiban. Lewis Brass, so fod i teimlo yn hapus iawn o glywed y chwiban. Mae Astles yn gawr o ddyn. A wedyn Gareth Edwards sy'n gwynebu gol i hun. Bron yn gwneud rhyw keepy-uppies. Sa fo mor hapus di clywed y chwiban. Mae yna drosedd,
Mae hwn yn just yn taflu bwysau o gwmpas, jyst i adael i'r dyn yma, Lewis Bras, wybod, ei, ti'n mynd i gael noson gyffyrddus o'r cicio cornel yma. Na, mae o'n golwr da. So ddim ymheuaeth am hynny. Dych chi'n mynd chwarae i cei conna, os ydych chi'n golwr da. A sbioch chi'n eto. Dych chi'n teimlo bod rhaid i Caernarfon greu drwy Bradley a Darren Thomas yn hytrach na taro ryw bel hir i fyny'r cae. O'r canol mae'r bygythiad ymysodol yn mynd i ddod. Mae gan Holland i'r Seintiau Newydd. A da ni mewn i ail hanner, yr hanner cyntaf. Allai ddychmygu un dyn ar ei soffa yng Nghei Conna. Yn teimlo'n gofodlon yn gwylio gwedd ar llediad S4C. Astles at Holland. Yna beniad bach clefer i lwybr Brobl yn dod i Brobl yn mynd i hun. Draper! Gareth Edwards yn wal yn y ffordd. A mae Draper yn curo ac yn curo. Mae yn y lle iawn bob tro. Mae hwn yn creu gymaint. A'r capten unwaith eto. Mae Redmond yn creu gormod ar hyn o bryd o safbwynt amddiffynol Caernarfon. Felly nhw'n fforddio i adael i'r dyn yma gael gormod o le. Ond mae Redmond peniad bach hyfryd yn de. Syth i lwybr Brobl, mae ddealltwriaeth yma rhwng y ddau o'n nhw. A mae Draper yn licio hwnna. Symudiad ar draws y postyn cyntaf, bron bod yn trio rhyw sodliad bach clyfar. Mae'n dod ato fo mor gyflym hon. Anodd cael unrhyw fath o reolaeth. Ond mae Redmond yn cael gormod o le. Mae o'n chwaraewr deallus iawn. Ac yr rheswm ydy, mae Caernarfon yn amddiffyn yn gul iawn. Lot o ddynion yn y canol. A mae Redmond yn cymryd mantais o hynna ar hyn o bryd. Ie. A mae hynny'n ddiddorol, ydy, dim Marriott ar ochr chwith y cae, ond mae Redmond yn gwneud be mae Marriott yn gwneud, sef gwrthymosod. Mae Brobl di canfod Mullen, mae Aberystwyth di mynd ar y blaen erbyn derwyddon Cefn, ond ydy pawb yn mynd ar y blaen erbyn derwyddon Cefn. Mae gan Mullen troi ac yn trosi ac yn croesi. Holland at Redmond eto. Leo Smith yn galw amdani ac yn derbyn. Brobl yn hytrach ydio. Nôl eto. A maen nhw'n fygythiol iawn lawr y chwith. Mendes yn ymestyn amdani hi holl ffordd at Bras. Ond pa mae'r ymosodiadau ma'n dod lawr y naill asgell a'r llall, mae cefnwyr Caernarfon yn chwarae dda. Griff John di gwneud 2 neu 3 rhyngipiad cywir iawn. Yndi tad, gath y giro fan am y tro cyntaf yn y gêm, cwpl o weithiau gan Mullen, a mae hynna'n mynd i ddigwydd, ond sut ti'n ymateb i'n siŵr nad ydi o'n mynd heibio tro nesaf. A mae Griff John, Gareth Edwards a Cleworth wrth i ochr o. Mae yna brofiad a chydig bach o goesau ifanc yn yr amddiffyn a gan Caernarfon. Mae angen bob own swegni hefyd ar noson fel yma. Gareth Edwards yn hapus iawn o glywed chi'n disgrifio coesau ifanc amddiffyn Caernarfon. O'i gwmpas o efallion i feddwl. Ond mae rhaid i ni gamol y dyn yma, mae dal i fynd yn dydi. Dwi'n meddwl oedd yn chwarae o dan Hugh Griffiths efo'r derwyddon blynyddoedd yn ôl. Oedd Hugh i ryddhau o. Ar ôl nhw gael dyrchafiad, ac oedd o'n gapten. Ond mae o di profi hyn ar y lefel yma ers blynyddoedd bellach. Ddim y cyfle yma, sef o'r cyntaf i gyfaddau i hynna, ond mae'n defnyddio'r profiad yna. Weithiau geithoedd ddal allan, ond mae'r profiad yna mor bwysig. Ti'n gwybod o ran dy safle dechrau ag wedyn siarad efo'r boes ifanc yma mwyn gwneud siŵr i bod nhw'n i helpu o. Harry Franklin, sgorio fi Aberystwyth. Ydy Hayes yn mynd i sgorio i Caernarfon? Na di. Williams, mae hwnna'n llac gan Williams syth at Smith. Brobl eto. Maen nhw'n mwynhau hynny'n da chi'n teimlo. Mae gan Mullen at Harrington. Harrington di brasgamu mewn. Draper yn mynd amdani, oedd hi'n bwysig iawn bod Mendes yn dod ar draws. O Draper yna doedd. Oedd o'n gwybod fod y croesiad yn dod, oedd o'n gwybod lle oedd y croesiad yn mynd. Ond yn anffodus iddo oedd Mendes yn gwybod hefyd. Gwaith campus yn amddiffynol, chwaraewr canol cae ydi hwn yn amlwg. Ac i gyrraedd y pwynt yna'n dangos i fod yn fwy na bodlon gwneud yr ochr hyll o'r gêm hefyd. A mae wedi gwneud hynny sawl gwaith i fod yn deg. Ond dwi'n meddwl bod Draper yn meddwl bod o'n nôl yn y ddegawd diwetha. Pan oedd Mullen yn ei fwydo fo. Yn wythnosol.
Rhy hawdd yn doedd Baramenin i Bras. Ie, mae'n ambell un di mynd reit ar ben Lewis Pras. Mae di cael ei orfodi, bwnio'r bel i ffwrdd. Mae di gollw'n un. Ond pan mae'n gallu dal gafal fel yma, mae'n dangos dim y gic ora. Pyn bach yn rhy gyffyrddus, dim digon o ymosodwyr o'i gwmpas o'i wneud bethau i fywyd o'n anghyffyrddus. Dyna ni'n agosau at yr hanner awr. Kenny a Redmond yn rhyw gicio a brathu. A fawr o gariad yn magu. Mae gan Thomas Bradley tu fewn iddo fo. Oedd ar ei agos at y fan doedd. Mae gan Harrington. Mae Mullen yn brasgamu o'i flaen o. Dy'r bas ddim yn dod iddo fo. Mae'n edrych yn rhwystredig o'r herwydd. A mae'n bas sal yn y diwedd. Syth at Mendes. Ond eto Mendes chwarae teg. Cyffyrddiad gwael, ond stopio y bygythiad. Brobl fysa di derbyn y bas yna. Chwarae dda Mendes. Routledge. Mullen. Draper yn mynd amdani eto. Mullen. Harrington. Mullen. Fel oedd Mullen y spender arfer i wneud. Croeso mewn chwilio am Draper allan hi eto. Kenny nôl yn cynorthwyo. A mae Holland yn cael ei gosbi, a fydd Caernarfon yn ddigon hapus efo hynny. A ni'n ein cyrraedd o fewn eiliadau i'r hanner awr. Jack Kenny ddim yn hapus efo ar ymosodwr mawr, oherwydd mae o'n gwybod, nid y tro cyntaf i Tom Holland yn gwneud hyn. A mae'n rhan o'i rôl o dydy, stopio'r ymosodiadau yma. Gwaith da gan Bickerstaff dwi'n meddwl ydi o. Gwneud siŵr fod o jyst yn gwarchod y bel yn den, gwybod bod y dacl yn dod. Holland braidd yn ffodus i beidio cael cerdyn yma. Oedd, Holland yn dwy'n Bickerstaff i'r iseldiroedd. Ac yn gwybod fydd y nesaf, dybia un garden felen. Bras. Pwy fydde di darogan hyn? Hanner awr dim gol i'r Seintiau erbyn tîms di colli 6 gêm yn olynol. A mi bydd angen gwneud mwy na hynny os oes na fwy na gêm gyfartel yn mynd i ddod i'r ymwelwyr. Routledge eto. Redmond. Routledge. Caernarfon yn cadw'i siap. Mae'r Seintiau'n gorfod gweithio'n galed yn dydyn i ennill tir. Keston Davies. Mullen. Harrington. Griff John efo fe eto. Hediad Mullen ddim yn agor y drws fel y fydde wedi gobeithio. Mendes sbiwch ar hynny. Oedd hi'n bwysig bod hi daclo'n gywir. A mae Kenny yn cael ei gosbi. Ie, pyn bach yn hwyr. Eto, chwaraewr onest, yn gwneud gwaith amddiffynol, ymosodwr yn gweithio nôl. Just yn ymestyn yma, mae o'n hwyr. Dwi'n meddwl bod o'n trio mynd allan i frifo Holland, bod oedd i bo'n cwyno am bach i dacl hwyr gan y chwaraewr canol cae y Seintiau Newydd, ond dim cerdyn eto. Tacl ymosodwr. A chyfle. Redmond i'r hoeddi mewn, mae Brobl ar gael hefyd, 2 opsiwn bach da. Dyfarnwr yn fodlon, a Brobl ar ei droed fe sy'n ei chymryd i Kenny yn ei ffenio'i allan ac yn syni dybia i fod yn cael peniad mor hwydd. Harrison, ond dim bach o wastraff. Ac fel mae'r mynd ymlaen a fel mae'r Seintiau'n methu sgorio, fe alla'r rhwystredigaeth ddod mewn i'w gêm nhw. Fe allan nhw drio pelu'r hi uchel geisio fel honna. O, bendant. A pan mae'r cic gosod, cic cornel, yn mynd i fewn i'r cwrt. Bron bod y Seintiau'n chwarae fewn i gryfderau Caernarfon. Hyrwydd cryfder y Seintiau di chwarae'r bel ar y llawr, so ni'n disgwyl pyn bach fwy o cymryd y gic cornel yn fer, rhedag tuag at amddiffynwr, ceisio llusgo amddiffynwr allan y safleoedd, ond ar hyn o bryd, mae'r crwsiadau'n dod i fewn a mae Caernarfon yn fwy na hapus i ddelio fan yn yr awyr. Nos fory, cofiwch, gwedd ar llediad arall, y bala yn erbyn Ceicon a Bryn Thomas
a Jake Phillips. Mae ta Jake yma heno, ni'n deithio fo bod y sylwebydd gorau o'r teulu gyda ni nos fori. A wedyn nos fercher mwy o sgorio am hanner di 9 yn dilyn y gweddarllediad na bron iawn ar gynffon y gweddarllediad. Gwch chi weld goliau heno i gyd yna'r un fawr ddisadwn wrth gwrs. Y Seintiau'n ymweld â chei conna. Da ni fyw am 5 o gloch a nos lu nesaf hanner di 5. Gwch chi weld holl goliau meddwl fo'n llawn gobaith y penwythnos sydd i ddod. Dyna sy'n gwneud y gêm yma mor bwysig yn de, fod y Seintiau'n cael y trip point i jyst roed y pwysau yn ôl ar geicona cyn gêm fawr nos fori. Mae yna lot o pêl-droed dal i chwarae cyn y gêm rhwng y ddau yn y eto ar y penwythnos. Brobl. Chydig bach rhy hawdd fan Heibio Williams fan'na. Routledge, anwybyddu Holland. A mae'n mynd at Harrington at Mullen. Mae wedi gwneud yn ardderchog yn dydi. Dyna'r Mullen da ni'n gofio. Y bêl yn chwilio am Draper. Os di'r gêm yma'n gorffen heb gol i Draper fyddai'n synnu. Ie, mae'n reolwg eitha rhwystredig gan o'n does. Oes. Nath o ddechrau'r gêm efo ambell i rediad tu ôl i'r amddiffyn. Sgorio, mi oedd yn cam sefyll. Lle mae'r hanner cyfleoedd wedyn ddim cweit wedi bod mor agos i sgorio na chdi. Mae rhywun yn tueddu feddwl yn ôl i'r cyfle mawr gath Leo Smith yn gynnar yn y gêm, un yn erbyn Lewis Brass. Tybed a fydden nhw'n difaru honna. Ac pan mae'r peli mynd drwadd, rhyw erlyd y bêl ymosodol mae Draper yn de, fel sy'n fo'n gweldi ac yn mynd ar ei hôl i. Disadwn oedd Wild yno pan oedd y bêl yn cyrraedd. A mae'n debyg mae'n mater. Mae'r ffaith bod chi mewn chwarae mor rheoledd o bosib yn cael effaith ar hynny. Yndi, di bod be di'r gamp. Os ti'n chwarae tennis, golf, netball, be bynnag ti'n licio chwarae, Nick. Pam nes ti sbio na fi, pan nes ti wneud netball? Mae angen chwarae yn reolaidd yn does. Just i wneud yn siŵr dy fod yn siarp a fydd Draper fel un sydd yn ffynnu ar geisio cael y bylcha bach yn y cwrt cosbi na. Falle fod o'n cweit yn teimlo, ond weithiau mae lawr i pa groesiadau sy'n dod i fewn. Mae yna rhywbeth anghyfarwydd iawn di digwydd. Mae Owain Jones wedi sgorio yn yr uwch gyngor i Aberystwyth. So mae Owain Jones yn y byd mae'n gallu sgorio felly os. Yn amlwg ti'n disbio ar y cyfra hanes yna. Dwi'n meddwl bod fi'n sylwebu ar dy gol gyntaf di i Abertawe. Dwi'n meddwl bod fi wedi deud rhywbeth bod hi'n semtex o ergyd. Ie, dwi'n mynd licio sôn am hwnna, Stinig. Yn walsol oedd hi, pas gan a dibio ac yn penfa. Un yn erbyn y gol geitad, ond dwi'n mynd licio sôn amdani. Ond i beth i dall pan mae gen ti walsol yn datw ar dy frai chwith. Os y neb yn mynd i gael ei enw ar i breichiau heno am sgorio ar hyn o bryd. Mae'r bêl gan Leo Smith. Leo Smith, allan at Harrington, allan at Mullen. Mae Mullen wedi cael tu ôl i Griff John. Mae wedi cael ei groesiad mewn. Cleworth yn ei chlirio hi. Thomas. Bradley'n dod â hi. Neb i fyny'r cae o'i flaen o. Fydd rhaid wneud hyn i gyd i hun. Mae Kenny'n mynd. Ydy'r bêl ddim yn ei gyrraedd o. A fanna mae'n stopio i Caernarfon mewn gwirionedd yn de. A mae'n edrych fel, mae Sean Bradley wedi rhoi y bêl i ffwrdd yma. Na. Sgen fo'n fawr o opsiynau nag oedd. Bêl gan Redmond. Redmond ar draws pawb! A dyna o bosib y cyfle gorau mae Draper wedi gael. Ac eto, ddim cweit ar flaenau draed. Gwni weld unwaith eto, ond dylanwad y dyn yma, de. Just cael gormod o le, mae'n cael 3-4 cyffyrddiad, gallu pigo lle mae'n rhoi y croesiad. A Draper, bron bod o'n cicio hyn yn dydi. Anodd iddo gyrraedd honna heb fod yn cam sefyll, o bosib. Mae pyn bach yn agos at y gol geidwad, ond sawl gwaith da ni wedi gweld Draper yn ymestyn a just cael ei studs ar y bêl i arwain i fewn i'r rhwyd. Mae'n agosau. Ac yn ara bach, fe alle Greg Draper gael ei boeni gan y ffaith bod yma'n cymryd y fantes fwyaf o'r cyfle mae'n gael heno. Cyfle prin i ddechrau gêm, cyfle i selio i le ar gyfer disadwn. Ie, sawl gwaith mae Draper wedi bod ar y fainc yn gwylio Rosgro neu Ebe, ddim yn sgorio ac yn meddwl, iawn, ar ôl awr, fy ddau ar y cae, na i roed y bêl yn y rhwyd. Wel, dyna sef fe Adam Rosgro yn teimlo, yn sbio oddi ar y fainc ar hyn o bryd, a da ni'n gweld y drosau gan Keston Davies yma, na sydd wedi cael gen digon taclus yn do. Gêm gyntaf nôl yn lle Hudson.
O, fydd hi'n ddifur gweld pa dîm fydd y Seintiau roedd allan dros y penwythnos. Mi fydd hi. Mi fydd hi. Does am golwg o sbender y Mariet heno dyn nhw ar y fain cyd yn oed. Da ni yn y 10 munud ola o'r hanner cynta. Chwilio am Kenny, mae Kenny'n tynnu Astles. Ac yna wthio hefyd ar ben hynny. Gareth Edwards ar daith hir yn ôl. A mae y Seintiau am geisio manteisio ar ei absenoldeb o. Redmond. O bosib ser yn y gêm hyd yn hyn. Holland. Astles a Davies. Draper. Nath Davies yn dda i wneud rhywbeth ar Basneb. Thomas. Di angen. Ia, anffodus. Mae hwn yn gweithio mor galed hefyd. Y tueddyd ydi feddwl am Darren Thomas fel chwaraewr bach o flair player sy'n gallu gwneud rhywbeth ddigwydd. So'n llawer yn gweithio yn galetach na Darren Thomas yn amddiffynol. Mor bwysig i'r tîm ynddi. A ti wastad yn meddwl pan mae ar y cae, yn enwedig y Seintiau Newydd ar hanes sy'n ganddo fo yn erbyn hein. Bod yna rhywbeth, mae yna rhyw sbarc ar y ffordd ganddo fo. Mae Redmond bron iawn yn gyd swydd 2-1, mae'n gyd swydd Mariet a mae'n gyd swydd Sislevich yn absennol heno hefyd. Mae o'n mor effeithiol ar asgell chwith fe. Chwilio am brobl, mae Edwards yn cael cyfle i chlirio. Yn anffodus dio ddim yn gwneud hynny o safbwynt Caernarfon. A mae gan Redmond eto at brobl. Routledge yn hydfach. Nôl at Redmond. A brobl nawr at Holland. A Mullen ar pen i lawr, mae ben o lawr, mae'n dechrau'r hediad yn dydi. Mae'n cael ei dynnu nôl yn wirion gan Griff John fan am, mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod hynny'n deg. Hynny o gwir amdani, dy'r dyfarnwr yn di gweld hwnnw bachdi. Alla ddim. Ac yn halen ar y briw, mae Harrington. Come on. Di'n am yn iawn, Nick. Mae Mullen yn cael carden felen. Dwi'n cymryd am protestio. Ia, ond da ni'n gweld yma, mae'n rhedeg heibio Griff John, Dos am llawer yn y digwyddiad, ond pêl-droed modern, dyddi yma, mae'n drosedd yn dydi. Mae fraich ar ei ysgwydd yma, ni dynnu fel lawr, diolch yn hapus, a ddylia bod o ddim yn hapus. A wedyn mae Caernarfon yn cael y gigrydd trosedd ar Sean Bradley. Diolch yn neud i'r garden felen. Ie. Tom Owen di bod yn weddol dawel. Wedi dangos 4 carden coch y tymor yma. 5 munud o'r hanner cynta'n weddill. Mullen. Leo Smith. A pe bai ni'n bod yn onest, bydd yna nifer di darogan. Bydd yna ambell i gol di bod yn Seintiau erbyn yr hanner, a mae Caernarfon di gweithio'n galed am yr hyn sganddyn nhw. Gweithio'n galed iawn, maen nhw'n ennill y cicr rhydd, mae gwaith da ganddyn nhw. Maen nhw'n gwybod Seintiau ar ôl y penwythnos sy'n dod i fewn i'r gêm heno, mae yna lot o bwysau arnyn nhw. A fel mae'r gêm yn mynd ymlaen, maen nhw'n mynd i deimlo'n fwy ac yn fwy rhwystredig. A'r outage di dangos hynna unwaith eto. Ac ar hyn o bryd, does am bris ar nhw chwaith. Da chi'n teimlo yn sydyn, mae yna nod gynnw fan hyn, da ni eisiau cyrraedd yr egwyl yn gyfartal. Mae nhw bron iawn yna, dydi. Cyrraedd yr egwyl, a mi fydd Hugh Griffiths wrth i fod. Oherwydd mae nhw ar rediad gwael. Sut maen nhw'n stopio hynna? Yep. Astles ag Edwards yn mynd am yr un bel. Pwch y ddau yna ar ben i gilydd, gyda chi'n adeiladau tala'r byd. Unwaith eto, mae'r cloc yn tician, dim bris o gwbl. Be sy'n anodd i Caernarfon ydi... Maen nhw'n cymryd i amser. So garden fel yn mi fod fan hyn, oes wir. A Darren Thomas yn ei chalu. A mae mynedd Mr Owen yn dod i ben. Da ni wedi arfer gweld gwasanaethau amser fel ac ar Gymelin ar diwedd yr hanner cynta.
Peth nesaf na, nhw wedi rhedeg y bel i'r gornel. Wel, Bickerstaff at lawr. Ie, da ni wedi sôn lot am Redmond yn ymosodol. Os oes yr i wendid yn amddiffynol ydio, sut ydych chi'n ei orfodi fo i wynebu'r ymosodwyr. Mae'n tynnu fraich allan, bron fo Bickerstaff yn rhedeg i fewn iddi yn gobeithio. Mae hwnna'n bwyd diddorol am Redmond, a o bosib yn tanlinellu gystal mae o'n gwneud heno, ac os mae o'n gyfan gwbl mewn gwirionedd, allan o'i safled ydy, mae'n gallu chwarae cefnwr chwyddo, nid amddiffyn digryfder o. Ia, mae o wedi chwarae fel yn y safle yna, digon o weithiau i'r Seintiau, ond os mae chwarae yna dros y penwthos yn erbyn Caernarfon, fydd o ddim yn cael gymaint o le, mi fydd o'n cael ei orfodi i amddiffyn. 2 fet, yn mynd ben. Chosedd Bradley ar Leo Smith. Mae hynny wedi digwydd ar gau ymarfer dros y blynydde sawl gwaith. A mi fydd Caernarfon am wneud popeth i warchod yr hyn sydd ganddyn nhw ar hyn o bryd. Holland, Routledge, Harrington. Meddwl mynd i hun. Braidd yn wasbathus o bosib braidd yn uchelgeisiol. Leo Smith allan at Mullen. Pwy sy'n ôl? Hayes eto. Mae'n rhedeg chydig bach yn garedig i Mullen fanna. Mae'r meddiant yn ôl. Mae gan Routledge. Routledge mewn i'r cwrt. Hyfryd, Brobl, Gareth Edwards sy'n efo Brobl. O, mae'n crafu popeth ond yr hwyd. Mae hwnna mor agos. Y peth efo'r dyn yma, ti byth yn gwybod pryd mae'r ergyd yn mynd i ddod. Ar ei droed ar ei droed chwith, mae'n disgwyl am y cyfle, mae'n chwilio drwy goesa am ddiffynwyr. So ti'n gallu bod yn fwy agos heb daro'r postyn ynddo. Mae'n jyst yn cadw rheolaeth o'r bel mewn bylcha, bach yn y cwrt Cosby, mor anlwcus. 2 funud o amser ychwanegol ar ddiwedd ar hanner cyntaf ma'r ymdrech ag am Brobl. O ddim yn anhebyg i'r gôl gafodd o'i ddod ar Seintiau gyfartal ddisadwn yn erbyn Caernarfon. A fysa honna wedi bod yn ergyd i Caernarfon. Holland at Brobl eto, Draper o'i flaen o. Nawr mae gan Draper sy'n di gorffen yr hanner, gystal ag y dechreuodd ar hanner. Thomas yn derbyn gan Bradley. Allan at Hayes, Bradley'n dal i redeg ac unwaith eto fanne mae'n dod i ben i Caernarfon yn y trean ola yna. Ie, mae nhw'n dechrau'r ymosodiad yna mor ddifn. Mae'n anodd iawn yn dydi. Ti'n chwilio am y symudiad perffaith jyst i greu agoriad. Astles a Fass arbennig. Routledge. I'r funud ola, mae hwnna'n bas hyfryd gan Routledge. Mewn, a Mullen methu canfod Draper. A fi'n bach o fris rwan ar y Seintiau. Dyn nhw am wasgu un cyfle arall o'r eiliadau sy'n weddill. Ar hyn o bryd i hyn ddim digon da yn y bôn iddyn nhw, fydden nhw'n teimlo hynny. Yr unig gêm sydd ddim yn cael ei chwarae heno di gêm Caernarfon. Ac tasg newydd eto i reolwr y Seintiau Newydd. Mae o'n diodod cael pregedd fach ar hanner yma. Yndi, mae'n mynd i fod dipyn o braw fydd fod ydi. Do'n ni'n mynd y gêm dros y penwthos, ond wel eisiau cwpl wythnos yn ôl yn y bala. Mae di heneiddio ers y gêm na yn y big Caernarfon na. Mae weld yn ei wyneb o'n barod. Mae'r straen o reoli, colli gema. Y tactega wedyn ni fan i'r gêm nesaf. Wel, mae rai fi gyfadde, mae hon yn dipyn gwell gêm nag o'n i di ddisgwyl. Mae'n gêm gystadleuol, mae yna dempo braf di bod iddi, a mae Bradley am geisio rhoi diweddglo bach cyffroes iddi ar ben y cyfan. Da iawn Sean Bradley. Da ni wedi sôn, cwpl o weithiau'n dod. Darren Thomas a Sean Bradley, y gallu na i gario'r bel. Fynd ar gêm at y Seintiau, maen nhw mor bwysig. A dyna mae'n neud unwaith eto, mae'n dal y bel am 10 eiliad. Mynd heibio un, sam llawer ynni, ond mae'n gwneud digon i ennill cic rydd, bron y gic ola'r hanner, ond cyfle da i Caernarfon.
Routledge yn cael carden felen. Ac halen ar ei friwiau fo fydde i Caernarfon gael gol o'r gic yma. Cleworth. A dyna fydd cyfle a symudiad ola hanner cynta diddorol tu hwnt. Y peth mwyaf diddorol amdano fo falle ydy'r sgôr ar yr egwyl. Fydde wedi bod yn wahanol. Petai Leo Smith wedi cymryd mantes o gyfle cynnar iawn gafodd o. A petai Greg Draper wedi cael chydig bach o lwc fe roddodd o'r bêl yn yr hwyd. Oedd o'n cam sefyll neu oedd o. Ond dyna oedd y penderfyniad. Ac ar yr egwyl, y sgôr ydy y Seintiau Newydd dim, Caernarfon dim. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl i neuadd y parc. Do'n ni ddim wedi disgwyl o'ch croesawu chi nôl efo Caernarfon sy'n ei clwstwr yn dal yn fyw yn y gema. Ac dyma griw sy'n isio ychwanegu at boendod Anthony Limbrick, a be ddudodd hwn dybed. Mae'n gwybod, di hyn ddim yn ddigon. Mae'n ysgwyd i ben ac yn aros, ac yn gwylio, ac yn croesi popeth. Filltiroedd i ffwrdd mae Cei Conna. Ydy'r gŵr yma, cyn golwr Cei Conna, yn mynd i wneud anferth o ffafr efo nhw. A chyfrannu at gipio pwyntiau oddi ar y Seintiau. Fi chwarter awr pwysig yn rheigl y tymor. Dim newid yn y naill dîm na'r llall. Routledge. Keston Davies. Cyfleon, dim goliau. Routledge eto. Brobl. Gobaith wastad am gol gan fo wrth gwrs. Astles at Keston Davies. Mullen. Mullen di dal i redeg a di derbyn, mae Bradley di mynd nôl i geisio gwarchod. Gwaith da gan Hayes tro yma. Da ni wedi sôn dro ar ôl tro yn yr hanner cyntaf pwysigrwydd stopio'r croesiadau fel arfer yr amddiffynwyr sy'n gwneud. Ond Hayes, ac unwaith eto dwi'n aladrodd yn hyn, chwaraewyr Caernarfon yn barod i weithio nôl, yn barod i weithio'r tîm. A mae hwn yn bendant un ohonyn nhw. Sawl opsiwn o gwmpas y llumen ein bach fer. Routledge. A Brobl di gyd yn ardderchog! Sbiwch ar bras yn arbed honna! A mae pen yr amddiffynwr Keston Davies yn ei ddwylo fo. Arbediad pwysig ar ddechrau'r hanner cyntaf o ergyd Leo Smith. A mae hon. Di hon yn well? Wel, o bosib sef wedi disgwyl i chael i. O'r gornel, di chymryd mae di gollwng i. A dyna chi bêl-droed yn cael ei groniclo mewn 10 eiliad. Mae peniad gan Keston Davies, bron bod y peniad yn mynd i lawr, a da ni wastad yn clywed peniwch y bel i lawr at yn ôl i gyfeiriad ddothi, a da ni'n gweld hon oedd yr ail ddigwyddiad. Da ni'n gweld Brobl, gwaith da, traed da, croesiad yn yr ardal gywir. Keston yn penio i lawr, bron bod y llawr y ddeiar, jyst yn slofi y bel i lawr. Felly bod yna rhyw fath o spin yn gwneud ti. Dwi'n siŵr bod yna ddim digon o bwer arni o safbwynt yr ymosodwr. Dyna chi bas hyfryd. Mullen. Ie. Jamie Mullen yn chwilio am ei gol gyntaf o'r tymor. Ie, da ni wedi sôn wastad yn hanner cyntaf. Redmond ar y chwith yn ymosod, tro yma Harrington ar y dde. A mor ddiachus, jyst yn medru tynnu'r bel yn gwybod lle oedd Mullen, sy'n mewn gormod o le yn y cwrt Cosby yn cael amser i gymryd cyffyrddiad a wedyn sbio lle mae'r gol. So yn siomedig di methu'r targed. Pas lac, Routledge. A mi byddu Holland canfod Harrington. Mae Harrington chwarae teg iddo fo, yn gwneud ei hun i fod ar gael ar y dde union fel mae Redmond yn gwneud ar yr ochr chwith. Holland. Keston Davies sy'n dal i feddwl sut nath i beniad o'i gefn yr hwyd. Mullen eto. Holland. Routledge. Redmond i chwipio fewn unwaith eto. Rhi agos at Lewis Bras. Efo'r system y Seintiau Newydd, pan mae'r croesiadau ma'n dod i fewn, Draper ar y degad i'r unig darged, felly mae rhaid i'r croesiad fod yn hollol berffaith ac yn gwybod yn union lle mae'r hediad yn mynd. Lle ar y degad, o bosib fel mae'r gêm yn mynd ymlaen, Robles ar y fainc, Rosgro ar y fainc, pan ni'n trio ddau. Da chi'n cadw gymaint o reolaeth ar y bel, gweld gymaint o feddiant.
Weithiau, so jyst y ddau ymosodwr, jyst yn newid pethau o'r ffordd mae'r Seintiau wastad yn chwarae. Clewyth yn ei gyrraedd fod yr awyr. Mae'n brawf da i Clewyth yn dydi. Clewyth ifanc sy'n arfenthyg o Wrexham. Harrington. Holland. Brobl. Redmond. Sgynna fo droed dde. Os ys gynna fo Joe, mae'n gwybod hynny. Mae gynna fo droed chwith. Redmond tro ma'n crwydro'n doedd. Pas dda iawn gan Brobl i ryddhau o. A wedyn cyffyrddio pwrpaso fewn i'r cae. Ond hwn oedd y cyfle de ar y droed chwith gryfa yna. Dim digon o nerth. Dim digon o egni. Digon cyffyrddus i bras yn y gol. Redmond bach yn siomedig. Mae Hayes i gyd yn dda. Mae Kenny'n manteisio ar waith Hayes. Mae gan Kenny mynd i hun. Wel, brwsion y gyfleon ac o Thomas di mynd rhy fuan. A'r Llyman yn rhwystro. A mae'r bygythiadau mor bryn mae'r rhaid i Caernarfon manteisio. Darren Thomas yn gwneud yr hediad. Doedd o'n disgwyl pas yma nag oedd. Yr ergyd gan Kenny a wedyn eich bwyd ar y brwysion fel ych chi'n sôn, Nick. Oddi ar y gol geidwad. Harrington di mynd ar rediad. Mullen di ganfod o'n ormod arni. Ond mae'n cael ei chadw'n fyw yn hyfryd. Na di. Oedd y syniad yn dda, oedd yr ymdrech yn dda. A croesiad bygythiol eto gan Harrington, sy'n cael chydig bach mwy o'r bel yn yr ail hanner. Ond dim yn dod yn ôl tuag at yr ymosodwr na di. Ni'n gweld yr hediad gan Smith yma na. Pyn bach yn syth, yn lle fod y bel yn crymanu yn ôl i reit i'r lwybr yr ymosodwr, ond patrwm y gêm, digon tebyg i'r hanner cyntaf, de. Wel, o'n i'n mynd i ddeud, fasa'r rheolwyr yma yn cael llygyd ac yn gwrando ar y sylwebeth, fas nhw'n clywed sylwebeth debyg iawn i sylwebeth cychwyn yr hanner cyntaf, sef Seintiau Newydd ar y droed flaen, creu cyfleon, bygwth, ond dim byd yn dod, cyfleon da. Draper. Mae'r dre newydd di cael gol. A maen nhw'n chwarae Flint. Mae pethau di dadfeilio braidd i Flint yn ddiweddar. Ar ôl iddyn nhw fod yn gwneud mor dda, oedd yna awgrymiadau gallen nhw wedi bod yn ymladd yma seithfed safle. Drych a Kenny, gweithio'n galed eto. Gymaint o waith. Caled ganddo fo, mae gan Holland. Holland allan at Routledge. Harrington nôl at Routledge. Da ni'n clywed y floedd gan reolwr y Seintiau Newydd. Anthony Limbrick jyst yn deud daliwch i wneud yr hediadau yna. Mae o'n teimlo bod yr hediadau, bod yna rhywbeth yn mynd i weithio. Ond da ni'n sbio ar honna, meddwl bach yn hawdd i Caernarfon amddiffyn honna. Cyffyrddiau gan Draper bach yn drwm, Mullen heb wneud yr hediad. Felly dyna mae'r rheolwr yn ei ofyn. Wel, cyfartal ar 33 o bwyntiau'r un. Oedd y dre newydd a Hwlffordd cyn heno. Hyd y gwni mae'n dal yn ddi-sgôr yng Nghwlffordd a Met Caerdydd, mae hi. A felly fydd pethau fwy cyfforddus i'r dre newydd. A fydd o'n well i hygrededd y cyngrair. Os mae y dre newydd a wneud Hwlffordd fydd yn seithfed, ac os mi fydd na dîm eisiau mynd mewn i'r gemau ail gyfle. Mae Caernarfon yn sicr o'i lle yn fanna. Chweched safle fyddan nhw i ffwrdd yn erbyn y tîm sy'n bedwerydd. Ac ar hyn o bryd, pen y bont di hwnnw, maen nhw'n dal ar y blaen o gol i ddim yn erbyn y Bari heno. Mae'r bel gan Mullen, sy'n neb ar y blaen fan hyn. Mullen yn mynd i hun. Griff John eto, allan gan Mendes. Sbiwch a Brobl. Mae'n gallu mynd a mynd a mynd. Ie. Os ti'n aros fel hyn, y dre newydd yn y chwarae pen y bont, ynddo? Caernarfon yn chwarae'r Bari os di pethau'n aros fel maen nhw. Yn y chweched, mae Caernarfon dyma'r rediad eto gan Brobl. Mae'n anodd amddiffyn oherwydd, mae'n rhyw ofn. Reit, mae mor glyfar, mae'n cael y cyffyrddiad bach lleia yna, mae'n gallu denu trosedd yn y cwrt Cosby. Oedd chwarae teg i amddiffynwyr Caernarfon. Bob un ohonyn nhw, dyn nhw'n deifio fewn. Mae'n ddigon hawdd gwneud hynna, meddwl dwi'n mynd i ennill y bel, cyn i chi wybod, mae yna gic o'r smotyn.
Ia, maen nhw'n ymddiffyn a maen nhw'n sticio at bob tasg mor da. Os ymwys nhw'n boeni am gyda'r swatyn neu ffreipr i methu hi. Os ydy Sadwn yn dystiolaeth, Nail Flint i sgorio i'r derwyddon. Y canlyniadau diweddara ar eich sgrin chi. Wrth i'r Seintiau chwilio am y gol agoriadol yma, Kenny. Methu rheoli hi, mae gan Routledge. Davies nôl at Routledge. Goliau'n Bryn heno. Un bwysig fanna i'r Dre Newydd. Ac un bwysig ym Mhen y Bont. A mae'n bwysig i'r Seintiau bod yna un i ddod fan hyn. Bickerstaff, yr ail chwaraewr yma ar y fenthyg efo Cleweth o Wrexham wrth gwrs. Dwi'n wedi gweld gymaint o hynny ohono fo, na ddo. Brobl dal i fynd. Pyrrell cornel. Ie, unwaith eto mae'n gobeithio bod yna rhyw hanner cyfle mynd i ddod. Mae'n gwneud yr hediad i'r ongl ddim yn garedig iddo ar ei droed chwith, ond mae'n bron yn brysio, troi, ceisio cael rhyw ergyd ddibwer efo'i droed chwith. 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Cael ei chwipio mewn eto Mendes yn ôl. Mae wedi chwarae mor dda yn amddiffynol y bel at Harrington. Mynd i hun falle ar ei droed chwith! Ond ni fydde hi'n eironig pe mae'r gol yn dod gan gefnwr. Fe hwn yn siomedig nad ydy wedi taro targed. Y disgwyl ydy fod yn mynd ar ei droed dde gryfar. Na, mae'n glyfar, mae'n dod i fewn ar ei droed chwith. A mae jyst angen i dechrau hi yn agosach at y postyn pella. Hyd yn oed os mae hwnna ar y targed, dwi'n meddwl bod Bras yn cael ei law arni. Ond mae hwn wedi bod yn ddylanwadol yn yr ail hanner. Llawer mwy nag oedd o yn yr hanner cyntaf yna. Ie, bydd hwnna'n benbleth fach i Limbrick yn bydd. Harrington a Redmond fel cefnwyr ar drail profiad Mariet Ysbender mewn gêm mor bwysig dy Sadwn. Ie, da ni'n sbio ar oed yr amddiffynwyr sydd ddim yn chwarae. Mariet yn 31, Spender yn 35. Falle fod safle Spender yn fwy. Fe yna fwy o far cwestiwn. Yn enwedig os mae Harrington yn chwarae'n dda. Dwi'n disgwyl Redmond i chwarae dros y penwythnos, ond efallai ddim fel cefnwyr chwith os mae Mariet yn ffit. Mae hwnna'n ei ddiddorol. Y bel gan Leo Smith. Falle na fydd o'n chwarae i Sadwn. Smith. Creu chydig bach o le, mynd i hyn! Ac yn ara bach, mae'r ymdrechion yn dod yn well ac yn well. A chydig bach mwy o hynna, a fydd Smith yn gallu gweithio hyn i fewn i'r tîm dros y penwythnos. Gwaith da ganddo fo, pwrpasol yn de. Dyna falle sydd wedi mynd o'i gêm o chydig bach. Oedd o'n gwneud hyn i Caernarfon, a dyna pan oedd o symud i'r Seintiau Newydd. Ond y tuedded wedyn ydi chwarae'r bel, pasio. Mae'n mynd eto. Hwna'n gyfle gwell, dwi'n meddwl. Hwna'n gyfle gwell, mae'n medru troi. Falle bod o'n ceisio roed bach gormod o nerth. Ydy'r coesa'n dechrau blino, ond mae'n troi. A bron bod o'n chwilio am y bas. I fi yn y safle yna, ti'n ganolog, troi, ergyd. Dyna'r oll ddylia fod yn ei benno. Yn lle chwilio am y passes wastad. Dwi'n meddwl os mae Leo Smith yn adio yr ergydio o bell ac yr ei cywir, fydd o lot gwell chwaraewr am hynna. Diddorol eich clywed chi'n deud, allan fe weithio i hun i mewn i'r tîm, a mae hynny'n wir am, fel dweud i ddeud, sawl un o'r chwaraewyr yma. A dybed i hynny'n profi chydig bach yn ormod iddyn nhw. A dyna chwanegu tensiwn i chwaraewyr y Seintiau, bod hwn bron iawn, fatha ryw arholiad iddyn nhw, fatha prawf o flaen hwn. Oherwydd y gwir ydy, Nick, fysa'r dyn yma, bob parch, ddim yn ymwybodol o chwaraewyr y Seintiau Newydd cyn cymryd y swydd, neu cyn mynd am y swydd. Felly mae'r chwaraewyr yma, dyn nhw'n chwarae rwan o dan reolwr sydd yn abod y gyngrair yn wych ac wedi gweld hein yn perfformio ers sawl tymor. Mae hein i gyd o'r newydd, llechan lan, go iawn. Felly mae bob eiliad, bob munud ar y cae rwan yn trio gwneud yn siŵr i bod nhw'n creu argraff arno. Astles. Dwi'n wedi gweld Astles yn edrych mor anghyfforddus ag oedd o dy Sadwn. Mae o wedi cadw i le, ond am bas y chwilio am Mullen. Oedd di mynd rhy gynnar am... Mae rhaid nhw'n neud y well na hynny. Oes, a dwi'n meddwl, beth ar y cloc, bron awr wedi cael ei chwarae, fe Mullen yn dechrau sbio teg at y fainc. Mae rhywun fel Robles yn disgwyl am y cyfle, unwaith eto i ddangos be mae o medru wneud ag
y gwir ydy mae Griff John am gyfnodau hir o'r gêm di cael y dyn yma'n ei bocad. Mae wedi mynd heibio o cwpl o weithiau, ond swn i ddim, a Griff John wrth i ochr y manna sydd wedi cael y gorau'r frwydr yna hyd yn hyn. A Leo Smith sy'n gadael, diddorol, ydi o di methu'r arbrawf, ydi o di methu'r arholiad. Robles yn cael cyfle arall am yna ddau yn sydyn yn y llinell flaen, fel oeddech chi'n awgrymu ddyle ddigwydd. Gymaint o feddiant, rhowch ddau yn y blaen, Owain Tudur-Jones. Ie, dwi'n siŵr fydd Robles yn dod bach yn ddyfnach na Draper. Mae gen fo fwy lygad am gol nag sy'n gan Leo Smith. Fe Leo Smith yn siomedig, yn enwedig yn gorau gadael y cae ar ôl cael dwy ergyd a methu'r targed, ond mae'n chwaraewr mor dalentog, fydd oeth eto. Leo Smith wedi sgorio yn y Bari ar ben wsos gynta y tymor. Mae Met Caerdydd wedi sgorio. Elliot Evans yn erbyn Hwlffordd. Newyddion da i'r Dre Newydd. Fydd y Dre Newydd driffwynt uwch ben Hwlffordd os di peth yn aros fel maen nhw. Ar hyn o bryd, y bêl gan Routledge. Jordan Evans gyda llaw gafodd y gol i'r Dre Newydd. Mae am beirian sgor ar hyn o bryd yn dydi. Drobl eto. Redmond. Allan gan Mendes, sawl gwaith da ni wedi deud hynny. Cyfle wrth ymosodiad, roedd 3 erbyn 3. A Bradley chwilio am Hayes, a mae Hayes yn gry. Na te, ydy mynd i orod mynd i hun. Mae'r opsiynau yn bryn. Dyma, da ni wedi deud o sawl gwaith, do yn fanna mae'n torri lawr i Caernarfon. Dyn nhw'n mynd i gael llawer o gyfleoedd i wneud hynna. A mae tro cyntaf yn y gêm 3 erbyn 3, a mae pas Bradley yn berffaith, reit i lwybr Hayes, a ti jyst eisiau'r ymosodwr fynd amdani. Redmond mewn at Robles. Cael ei yrru nôl. Holland. Brobl. Bras yn gorau cadw i lygad arni a Brobl, da chi'n teimlo eto. Dim ots le mae o ar y cae. Da chi'n teimlo fe i fod i'r gobaith gorau am gol. A'r gic di cael ei chymryd yn sydyn at Holland. Keston Davies a di mynd i fyny. Oedd o'n disgwyl hwnna. Yr amddiffynwyr yn neidio reit o'i flaen, a fod y ffefryn i chyrraedd i. Ond Keston Davies. Ni'n gweld hon yn dod i fewn. Croesiad yn yr ardal gywir. Clewys yn methu'r peniad. A Keston Davies. Be nath o rhai munud yn ôl? Penio nôl ar draws. Ond tro ma ddim yn cael y cysylltiad sef wedi licio. Kenny mewn yn or awyddus. A da chi'n teimlo bod ychydig bach o frys yn sydyn yn chwarae'r Seintiau. Bel y chwilio am Mullen. A Mullen yn gwybod falle bod amser yn bryn iddo fo. Holland. Astles at Brobl eto. Redmond. Yn ei chwipio i mewn eto. Kenny. Dim cweit yn ala mo. Ond mae'r pwysau'n cynyddu. Mae gan Draper. Robles o gwmpas y cwrt chwech yn aros am yr hanner cyfle. Brobl eto. Mae o di aros lawr. Bydd y Seintiau'n gobeithio bod o'n mynd i fod yn iawn. Mae'n gyflem wrth ymosodiad fan hyn. Mae Kenny di mynd. A mae Kenny di gweithio mor galed. Keston Davies gwaith amddiffynol, solat. Da iawn. Oherwydd mae hwnna'n sefyllfa anghyffyrddus i fod fel amddiffynwr. Ti'n gwybod bod Kenny sydd mor awyddus i redag dy roed o dan bwysau. Keston Davies yn cadw i ben. A sbia, mae di dechrau ymosodiad arall i'r Seintiau Newydd rwan. Keston Davies di chwarae'n dda. Bydd Hudson o bosib yn dechrau meddwl na fydd o'n ar 11 sy'n dechrau. Falle bydd o'n ddigon balch o hynny o gofio bod o'n mynd i'n gofio wynebu Mike Wilde eto. Pas gyfforddus ynde.
Redmond i'r rhoi fi mewn. Drobl os am angen deud. Wel, hwn di'r dyn da chi eisiau'r bel syrthio teg at. Just tu allan i'r cwrt Cosby ynde. Mi ddo mor siomedig i oedd wedi methu'r targed yma na. Gwaith da masodol, dal y bel i fyny. So Draper di licio troi a cael ergyd i hun. Sylweddoli, na, doedd hynna ddim yn bosib. Bwydo brobl sydd wedi bod ar dan. Ac efallai bod yr ergyd yna'n tanlinellu sut mae'r Seintiau Newydd yn teimlo ar hyn o bryd. 9 gôl mewn 7 gêm gan brobl. Mae'r Seintiau eisiau hynny newid i 10 mewn 8. Y cyser i'r Seintiau pan gyfarfyddodd y ddau dîm yma wythnos diwetha. Oedd hi'n 66 munud cyn i'r Seintiau agor clywed drws. Brobl mewn at Redmond, mae Redmond mewn i'r cwrt Cosby, mae'n aros ar ei draed chwarae teg iddo fo! Oedd hi ar y llinell o ymdrech y mobles. Wel. Pob dim yn gywir. So Redmond di gallu mynd lawr. A mae yna gerdau fel efo yna. Mae'n siomedig dydy, mae'n taflu hyn i fewn i'r dacl wedyn. Redmond, so wedi teimlo cyffyrdod ar ei ysgwydd. Mae Robles di gwneud y gwaith caled. Bob dim mae di curo'r gol geidwad. Dym di brysio. Bydd o'n methu coelio'r peth eto dyn yma. A dwi'n ailadrodd, so wedi gallu mynd i lawr. Cadw i ben, aros ar ei draed, bwydo Robles ac amddiffyn Caernarfon. Ti'n gwybod beth sy'n mor dda am Caernarfon heno? Maen nhw arediad gwael ofnadwy. Ond, a dos gennyn nhw'n llawer i chwarae tuag at ar hyn o bryd. Maen nhw'n mynd i fod yn y gem ail gyfle. Ond chwarae am hyn yn barch i'r clwb. Dyna da ni'n weld heno. Maen nhw eisiau dod allan o'r hediad yma. Nad ydi o'n mynd i godi nhw unrhyw safle yn y gyngred. A mae'n beth da i hygrededd y cyngred hefyd yn dydi. Bod nhw yn gwneud i gorau. Mae hynny yn deg yn dydi. I Gei Conna ac i bawb arall o'i cwmpas yma'r bel gan Bradley. Allo droi ar hyn sy'n dda yn well. Mae dal ganddo fo, nid mewn eto, mae mor anodd creu y cyfle ola yna. Mae gan Griff John. Pêl dda mewn gan Griff John. Hayes gafodd y peniad. Wel. Symudiad da gan Caernarfon yma na. Sean Bradley'n ei chanol unwaith eto. Mae chwarae mewn rôl chydig bach yn wahanol yn ganol y cae, ond dim problem o gwbl. Mae'n ymuno fo'r ymosod ar adegau, cario'r bel mor dda. Croesiad yna dod i fewn. Am ryw hanner eiliad oedden ni'n meddwl, di o'n mynd dros ben Harrison. Yna'r gol geidwad profiadol yn y fan gywir. Bradley a Redmond am bas hyfryd! Bobl bach, ond ni'n meddwl bod y gol i'w rwyd i hun am fod fanna. A mae'r capten yn anadlu'n drwm iawn, a mae o'n mynd i ddeud dim o gwbl. Dwi'n gwybod iawn be o'n i'n neud. Di o'na ddim yn sefyllfa gyffyrddus i fod. Ti'n amddiffynwr, mae yna lot o nerth ar y croesiad, ti'n gwynebu gol dy hun. Ond mae rai chdi gael rhywbeth arni, neu mae Draper yn mynd i sgorio. Mae yna amddiffyn arwrol yma. Ond yna'r peli anghyfforddus na, ynde. Ond i'n mynd i ddeud i'r corridor ansicrwydd, ond dwi'n mynd i ddeud hynny. Gadwch chi gael un gêm sgorio heb i hynny gael ei ddeud. Ambell i gol di bod, mae Penyrbon di cael ail gol yn erbyn y Bari. A mae Met di sgorio yn erbyn Hwlffordd, dyma nhw i chi. Pob gêm yn yr uwch gyngrair yn cael ei chwarae heno ag eithrio un. Aberystwyth ar y blaen o 2-1 erbyn Derwyddon Cefn. Nos fori y gêm ola, a mae honna'n fyw, cofiwch gynnon ni ar y we fatha heno. Hayes eto. Wedi cael honna mewn. Astles gafodd ei ben iddi Thomas. Da, wedi sôn llawer am Thomas, na dda Mendes a Thomas. Maen nhw'n brwydro mor dair am bopeth ardderchog nawr. Cyfle am wrth ymosodiad Mendes yn trio baglu ddyn yn ffodus iawn iddo fo nath am llwyddo. Yna chi bas hyfryd gan Brobl. Routledge gafodd honna. Nath honna ddim dod nôl, oedd yna wiriad. Symudiad pwrpasol y cyflyma o'r ail hanner gan y Seintiau. Routledge yn derbyn y bel gan Draper. Ti'n fawr bod yna gol ar y ffordd, Nick? Dwi'n gwybod i bwy, chwaith? Wel, mae Caernarfon yn dangos digon i ddangos fe allan o ddwy'n un. Mae hwn yn mynd i fod mor fodlon. Pwy feddyliau
gallai pwynt olygu gymaint, ond mi fydde fo. O, bysar. Cwestiwn mawr yn noson ydy, lle mae Seintiau Griffiths di fynd e? Oedd yn arfer, oedd yn smart yn ei siwt, a mae di penderfynu na ddim mwy. Y dracwisg. Ac efallai dyna pan maen nhw ar reded gwael. Mae eisiau'r siwt yn ôl, do'n ni'n gychwyn petisiwn yn Caernarfon. Diom yn siwtio ti hyw. Siwt yn y byd, da ni wedi colli 6 yn olynol. Mae'r bel gan Holland. Draper isio hi, mae Draper isio mae eisiau sgorio. Mae gan Brobl sy'n debygach o sgorio. Mullen. Bras. A da chi'n teimlo weithiau bod Bras yn ei chael ei ry hawdd pan mae'r peli'n cael ei croesi mewn i'r cwrt. Ie, falle sy'n Mullen yn gallu tynnu'r bel nôl chydig bach mwy. Dim yn hawdd. Pan ti'n mynd reit ar y llinell ac yn amlwg, sef o'n trio tynnu bach yn fwys a Griff John yn cael ei goes ar y bel. Ond efallai anelu mwy tuag at yr postyn pella. Mae wedi gweld lot o'r bel heno, Mullen. Just y bas ola na ddim cweit yna na chdi. O, mae hwnna'r hedeg yn garedig i Hayes. A mae Hayes ar cryfder i wneud wrth amdani. Wel, mae Astles di disgyn fel postyn. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol di gweld rhywbeth. Ie, cam sefyll dwi'n meddwl. A wedwch chi be? Efo 20 munud i fynd, mae'r gwaed yn berwi. Achos mae yna gymaint yn y fantol. Kenny ag Astles i lawr, dyma ddigwyddodd i Astles. Ie, Hayes, mi oedd y Llimanwr wedi codi. O, yn hedeg fan i'w chwaraewr ei hun. Ond beth gwirion ni'n neud ynddo. Be sy'n rhyfeddu fi ydy mae Astles i lawr a dim Redmond. Ac o'n Kenny, be sy'n digwydd iddo fo? Mae'n edrych mewn cryn dipyn o boen yn dydi. Be bynnag sydd wedi digwydd. Mae'n edrych yn gyffyrddus o gwbl. Ni'n gwybod mae Kai Jones ar y fainc. So mae'n medru dod ar y cae ac yn gwneud rhyw rôl debyg. Gadwch ni weld. Ie, just y droed yn glanio ar droed Kenny. Yn y mestyn, ceisio cadw'r bel yn fyw a yna un bach poenus, ond ddylia fod o'n iawn. Mae wedi chwarae dda, dyd y gwir. Mae wedi chwarae'n dda, y bachgen yn ymuno o Brestatyn. Dim ond 4 o goliau, a mae wedi dangos bod ochr arall i'w gêm o. A peth ola mae Astles eisiau di briwiau cyn gwynebu Wild, briwiau cyn gwynebu Horan o giciau cornel. Bydd Andy Morrison yn sbio ar hyn ac yn meddwl, gwatcha di dy hun boi, nid hon fydd y cyntaf yr wythnos yma o bosib. A sôn am gêm fori, eich atgoffa chi. Mae hi yn fyw ar yn gwedd arllediad ni, yn dechrau am 7:45 o'r bala. Mwy o sgorio ar gynffon y gêm honna. Ac ydy Brobl, mae'n gweidio o'i drwy'n dydy wedyn. Ar ôl mwy o sgorio, di Sadw'n cei Conan erbyn y Seintiau ac yna nos Lŷ nesa holl uchafbwyntiau'r pen wsnos ac ar hyn o bryd oedd i Seintiau chwarae hebddo fo. O, mae hwn di torri drwy, Nick. Mae'n dweud hynna, dwi'n meddwl doctor. Dwi'n gwybod pa ffordd mae'r trwy'n yma'n i wynebu, de. Ond ddim y ffordd gywir. Da chi'n synhwyro bod na anaf cas di bod yn fanna. Dwi'n meddwl bod o di torri drwy, de. Os na bod o fel ac yn y gêm, dwi'n gwybod. Sbio hwnna. Wel, rhedeg syth mewn i Redmond nath o. Ac mae Blaine Hudson yn mynd i gadw ymlaen. A mae Limbrick am resymau amlwg isio Hudson ymlaen cyn y gec uchel. Diolch yn cael dod, felly 10 dyn sy'n am ddipyn hon ar hyn o bryd. Os yna dipyn o brotest, os yna gol di dod o honna. No, mae un peth yn sicr, mae sy'n ergyd fawr i'r Seintiau, os ni'n gorau mynd i gei conna heb Astles. Mullen. Holland.
Mullen yn dal allan yna. Nôl at Holland. Mae rhaid gael y bel, ydych chi'n teimlo i mewn. Gareth Edwards, yna neb yn yr dan bwysau yna gwydd. Bel yn cael ei chlirio gan Bickerstaff, rhyw olwg flinedig ar y gig honna allan. Redmond. Holland. Routledge efo fo. Agosau at y chwarter awr ola. Di Hudson wedi cael dod ymlaen i'r maes yn lle. Astles eto. Brobl. Cysiadau ddim yn cyrraedd, dyn nhw'n fygythiad ac dyn. Mae'r rhy hawdd i Gaernarfon i chlirio hi. Dechrau rhyw deimlo bod eisiau mwy o ryw glyfrwch i gael y cyfled i greu. Mae'n hawdd fanne i Mendes. Un pel uchel o beithiol ar ôl y llall, a mae Mendes ag Edwards a Cleworth. Mae yna olwg, wel, bron benau ar y Seintiau ar hyn o bryd. Chwarter awr i fynd. Mae rhaid nhw gael gol fyddech chi'n teimlo. O, nawr te, o'na dynnu lawr fanne. Mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod na. A mae Robles wedi ennill cic o'r smotyn. A mi fydd na garden felen am yr hwystyr. Mae'r gerdyn i weld yn goch. A Griff John sydd wedi chwarae mor ardderchog yn gweld y garden goch am honna ac yn sydyn. Mae noson arwrol Caernarfon yn dadfeilio. O sawl croesiau sydd wedi dod i fewn i'r cwrt Cosby. Maen nhw wedi bod yn disgwyl am y croesiad perffaith. Robles yn gwneud yr hediad yma. Redmond unwaith eto reit yn ei chanol i man a dynnu Cris yn does. Dwi'n gwybod faint o dynnu sydd yna. Ond yr ymosodwyr dyddiau yma, oll maen nhw isio ydy teimlo rhywbeth. Unrhyw fath o gyffyrddiad, cysylltiad, a maen nhw'n syrthio. Ac yn amlwg di Griff John ddim yn mynd am y bel. Bosib bod i stopio cyfle i Robles sgorio felly offa fo. Anffodus, ond os mae yna unrhyw fath o gysylltiad ar y Cris, mae e'n gicio'r smotyn. Dyma chi bwysau ar Greg Draper. Dyma chi bwysau. Fe fethodd o gicio'r smotyn yn erbyn Ceicona ddysadwn. Mae rhaid i hon fynd fewn, da chi'n teimlo, i gadw gobeithion y Seintiau Newydd o gipio'r bencampwriaeth yn fyw. Y cyfrifoldeb a'r sgwyddau profiadol. Draper yn aros am y chwiban. O! Mae di digwydd eto. Mae di digwydd eto. Allwch chi goelio'r peth. A pa mor ddrud fydd y methiant yma. Waw. Do'n i ddim yn disgwyl hynna. Methu'r targed am gyfle. Mae'n dangos lle mae'r dyn yma o ran i hyder ar hyn o bryd. Mae'n tanlinellu lle mae'r tîm ar hyn o bryd. O, allan coelio hynna, Nick. Jack Kenny wedi gweld carden felen ac am chwerthin yng Ngwyneb Greg Draper yn hynny. A mae'r garden felen o'na yn un ddyle gael i'r hoi. Ddyle gael i'r hoi. Achos, wel, dyna fo, digon deud hynny, ond oedd o ddim yn ysbryd y gêm, nag oedd. Na, digon gwir, Nick. Dwi jyst methu coelio bod wedi methu'r targed. Yn amlwg i hynna ddigwydd, mae o'n mynd reit am y gornel uchaf. Dio ddim yn just trio taro'r targed. Mae'r risg yna pan ti'n trio mynd reit i ochr y postyn. Mae rhaid bod mor gywir. Mae yna gyfle am greu ymosodiad arall. Mae'n gig gornel arall. Be sy'n ddiddorol, a ddod ni nôl at hyn. Fe gerddodd Mullen at Draper efo'r bel iddo fo, a dwi'n siŵr bod Mullen wedi cymryd y gic. Dwi'n siŵr bod Mullen wedi cymryd y gic, ond na drafodaeth rhwng y ddau yn sicr. Fel arfer mewn stafell newid, fydd o fyny ar y wal cyn y gêm. Pwy sy'n cymryd cicio'r rhydd, pwy sy'n cymryd cicio'r gosod, pwy sy'n cymryd cicio'r smotyn. Felly swn i'n feddwl, os y Draper yn gwybod cyn y gêm,
Wel, mae gyd chwaraewyr o angen i achub o. Holland. Routledge. Oedd hi ar y dyfarnwr, ond mae'n mynd nôl at gris y Seintiau, felly gyda chwarae ymlaen. Mae Holland cyfle i ergydio mynd i hun. Mendes ardderchog eto. Fydd yna ganmol i amddiffyn Caernarfon bydd, ond mae Bradley ac yn fwy fyth, felly Mendes wedi cynorthwyo nhw, a hyd yn oed Kenny yn dod nôl, a mi fydd y peli yma yn dod mewn un ar ôl y llall, ac unwaith eto rhy agos at y golwr, dim gobaith i Draper fynd amdani, a mae Draper yn mynd signo ar ei brofiad nawr. Dyma Mullen yn dod. Mae yna drafodaeth di Mullen yn wedi cario honna fel ffafr. Mae Draper wedi deud na, dwi isio hi'n dydi. Wel, does am ffrau, does am dadl, a da ni'n gweld hon wir, mae o just yn mynd am y gornel uchaf. Rhag ofn i'r golgeidwad a chwarae teg, mi nath Lewis Bras fynd i'r ochr gywir yn golygu mi o raid iddo fo fod reit yn y gornel uchaf. Mor ddihyder ar hyn o bryd, ond mae rhaid ni gofio, mae nhw lawr i 10 nhw hefyd yn dydi. Felly dwi'n meddwl fydden ni'n gweld llai o wrth ymosodiadau gan Caernarfon, jyst amddiffyn nhw, dynion tôl y bêl. Hayes yn cael ei wthio bron fel cefnwr chwith, hynna'n safle annaturiol. Ac am yr rheswm yna, os ydw i'n sgidio y dyn yma fel rheolwr, dwi'n deud rhowch y bêl i Mullen. Herwydd mae Griff John wedi cael gêm dda ni erbyn o drwy gydol y nos, diolch yma rwan. Os mae y dyn yma yn medru rhedeg at Hayes dro ar ôl tro, mae o'n mynd i achosi problemau. 10 munud anferth yn hanes y tymor. Mae Hudson ymlaen, fel y gwelwn ni, yn lle Astles ar ôl yr anaf neu drwyno. A mae popeth yn dod lawr, ochr Redmond ydy, popeth yn dod lawr yr ochr chwith. Sodled bach clyfer, a da chi ryw deimlo mai dyna sy angen. Di bach mwy o chwarae slick, clyfer a llai o beli gobeithiol mewn i'r cwrt. Ie, dyna sy'n mynd i dwyllio am ddiffynwyr, ynddo. Mae Routledge, rhan amla, mae Routledge yn gwneud y penderfyniadau cywir wastad, dim ots lle mae ar y cae. Mae'n mynd am hon, mae o'n synhwyro fyna chydig bach o banic wan yn y gêm. Mae nhw angen y gol, ond oedd o ddim cweit yn barod am yr ergyd yna. Hudson. Bydd o'n falch fod o'n cael rhyw gyfle bach erbyn y cyfle na'n isgwyl. Mendes yn baglau ddim, garden arall ydfosodd ar Robles. Oedd Robles eisiau'r gigel i chymryd yn sydyn, rhaid i'r Seintiau fod yn ofalus nad ydyn nhw'n rhy awyddus bod nhw'n brysio gormod. A ti'n cofio be, rhyw 10 munud yn ôl, dyma Mendes yn trio cicio allan i stopio'r Seintiau rhag gwrth ymosod sa hwnna. Oedd o'n ffodus i beidio cael cerdyn fel un yma. Ond pan ti'n chwarae math yma gêm fel mae Caernarfon, mor weithgar yn ei gwyneba nhw, mae yna gerdiau mynd i ddod allan. Wel, bydd y gymaint yn y fantol rwan yn does. Mewn â hi eto. Robles a fyny amdani hi. Sbiwch ar Kenny. Ond ar hyn o bryd, un dactig sy'n gan y Seintiau. Taro'r bêl i mewn tuag at ysmotyn gwyn a mae'n gorffen yn nes at y golwr. Thomas. Peth peryg di deud bod Thomas di bod yn dawel. Mae o di bod yn dawel yn ei ffordd a mae di gweithio mor galed. Gareth Edwards. Bickerstaff. Un arall sydd ddim wedi cael cyfle i fod yn ymosodol, mae gan Holland, a mae Holland at Mullen yn hytrach at Harrington. Robles. Drobl. Routledge. Redmond. Nôl at Routledge. Nôl at Brobl. Holland. Mullen. Nôl ar draws y cae mae'n mynd. Redmond eto. Un o chwaraewyr gorau'r gêm mynd i hun. Ydych chi'n... Be fysa rhywun fatha Sislevic yn gallu neud? Rhywbeth gwahanol sy'n angen ar y Seintiau. Ie, mae hwn yn trio cymysgu gêm fe, dydy. Mae'n dod i fewn ar ei droed dde yn fanna. Er gwir ydy, da ni'n i beirniadu nhw, lot o grysiadau'n dod i fewn. Mae lawr i Caernarfon a sut maen nhw'n amddiffyn. Gan i bod nhw'n amddiffyn, mor gul, lot o ddynion. Bron, lled y cwrt Cosby.
A dyna pan mae Redmond a Harrington yn gweld gymaint o'r bêl. Mae Caernarfon yn gadael i'r ddau yna weld y bêl. Maen nhw'n i gweld nhw fel y bygythiad lleia o'r chwaraewyr sydd ar y cae. Mullen. Y bêl drwy gadael cae. Mewn at Robles. Nawr te, Brobl. Does e ddim ffordd i gael drwad nag os. Does e ddim ffordd i gael drwad. Mae Aberystwyth gyda llaw ar y blaen o 4-1 yn erbyn derwyddon Cefn. Does e ddim gol di bod fan hyn. A da i'n agasau at y 5 munud ola. Yn y diwedd, Draper eto. Ac wrth gwrs bod i benno ni ddwylo fo. Di o methu coelio beth sy'n digwydd. Dwi'n siŵr bod wedi cael tua 10 hanner cyfle yn do. Ac Cosmotyn oedd y cyfle anodd iawn yn fanna. Oedd o byth yn medru neidio cweit digon uchel i gadw'r pened i lawr. Mae o bron wedi bod yn yr ardaloedd cywir yn do. Just ddim cweit. A mae Draper di gadael y maes, ie. O, na chi olygfa drist. Dyna chi olygfa drist. Mae o'n gwybod i fod o bosib wedi costio'n fryd. Mae Rosgro ymlaen yn ei le fod. Dwi'n meddwl bod fi gael cip ar Ben Clark hefyd. Gawn ni weld. Mae Clark ymlaen. A Tom Holland sydd wedi gadael y maes. Felly i gadarnhau Holland. A Draper di gadael Clark a Rosgro ymlaen. Redmond eto, chwilio am Rosgro. Rosgro mynd amdani hi. Thomas, biwch yn ôl. Thomas yn dod nôl, fel mae Kenny'n dod nôl, fel mae Mendes yn dod nôl. Pawb yn dod nôl i'r adwy. Hayes. Mae Clark isio hi. Mae Clark yn ei derbyn hi. Routledge nôl at Clark. Clark y math o chwaraewr sy'n gallu gwneud i bethau ddigwydd. Chwilio am Robles. Di hwnna ddim di mynd allan o di mai. Tybed a fysa'r Seintiau di medru cadw Draper ar y cae. Oherwydd dydy taflu ymosodwyr ar y cae ddim yn golygu bod chi'n mynd i sgorio. Ond mae Caernarfon lawr i 10 dyn. Ydych chi angen 4 yn y cefn? Dwi'n meddwl. So di gallu tynnu Keston Davies oddi ar y cae, cadw Hudson yn ganolog ar ben ei hun. Ond na, di penderfynu yma yr eilyddion, Robles, Clark, Rosgro. O bosib yma, y tri yma sy'n mynd i adu'r sparc sydd wedi bod ar goll hyd yn hyn. A mae Williams yn prynu chydig bach o amser i Caernarfon. Ac mi oedd yna i Owain Tudur Jones yng nghanol i brysurdeb ddechrau meddwl amser yn y gêm, a dwi'n edrych ymlaen i glywed be fydd i benderfyniad o. Ac os yna chwaraewyr di chwarae'n dda mewn sawl gwahanol ffordd heno, ond oes. Dibynnu beth eich angen chi dibynnu am beth chi'n chwilio. A be mae'r Seintiau'n chwilio amdano fo ydy fflach o ysbrydoliaeth. Rosgro sy'n cael amser mor anodd yn ei glwb newydd yn dydi. Rosgro eto, mae yna drosedd yn cael ei hildio fanna. A mae'r rhwystredigaeth y Seintiau yn gwbl amlwg cerdyn arall iddyn nhw. Redmond tro yma, dyna'r drydaeth Garden Felen i'r Seintiau. Ie, bach yn ffyrnig gan Redmond y fanna. Ydy o'n ennill y bêl o bosib, ond mae'n mynd drwy Kenny yn bendant sydd jyst yn gwarchod y bêl. Gwaith da iawn, mae'n mynd i frysio gwbl na chdi. Mae wedi bod lawr cwpl o weithiau, dangos faint mae o wedi brwydro am bob pêl yno. Wel, mae'r Seintiau, a dyn nhw'n gweud hyn yn aml, yn mynd i fod yn ysu i weld faint o amser ychwanegol fydd. Fe allai fod eto 5 munud o gofio'r anaf na i Astles. Ond da ni'n agosau at y funud ola o'r 90. Pwy fydde'n meddwl? Mae dal yn ddisgor. A Kenny sy'n cael ei gosbi'r. Rhaid fod yn ofalus, rhaid Kenny fod yn ofalus.
achos efo gymaint o bwysau ar yr eiliadau ola yma. Mae'r tensiynau'n uchel. Mae'r bêl gan Hudson. Hudson at Routledge. Am unwaith oedd honna'n llac yng nghanol cae yma gan Bradley. A mae Bradley yn gwneud be bydd Caernarfon yn ei wneud nawr, ceisio cadw'r meddiant mor hir as ei bosib. Di Hudson ddim yn cael ei gosbi fanna, a Bradley'n cael ei gyhyddo fynd lawr, a lle ddall pam. Ath o lawr, chydig bach yn hawdd yn dod, gwaith campus ganddo fo i gyrraedd y pwynt yna. Holland. Wel, os oes yna gol i ddod, mae'n mynd i fod yn ddiweddglo dramatig iawn i'r gêm yma nawr. Y bêl gan Harrington. A mae honna wedi cael ei tharo rhy bell, mae'n get gol, mae amser yn dal i fynd yn erbyn y Seintiau. Caernarfon 10 dyn arwrol yn dal â'i 1 pwynt annisgwyl. Ie, dyn yma'n chwarae yn erbyn i gyn glwb. Ond symudiad siomedig iawn gan y Seintiau. Da ni'n disgwyl gymaint gwell. Da ni'n disgwyl gweld y chwarae slick na dydyn. Dyna'r 5 nes i ddarogan. Hir i hwn, dim digon i'r llall. Fydd Hugh Griffiths, cardyn arall ymostio amser i Lewis Brass. Fydd Hugh Griffiths, fydd o'n teimlo mor falch dros i chwaraewyr. Oherwydd cyn y gêm, fysa bob un person sy'n gwylio'r gêm yma di meddwl ar ôl y canlyniad ar y penwythnos bod hon yn berffaith i'r Seintiau Newydd. Yn gwynebu tîm sydd wedi cochi 6 yn olynol. Perfformiad dewr iawn gan yr ymwelwyr. Ie. Yna Garden Felen yn y diwedd i Kenny, ac oedd Kenny di cael Carden Felen yn barod. Nes i ddeu bod rai fo fod yn ofalus, a mae 2 Felen yn gwneud coch, a mae y 2 dîm yn gweld cerdiau diri, a mae Caernarfon lawr i 9 dyn. Dwi'm yn gwybod am honna chwaith, i fod yn onest. Mae fraich o fyny, ceisio dal y bel i fyny, a wedyn mae'n ymestyn i goes, chydig bach yn uchel. Does am niwed enfawr. Dydy bob trosedd ddim yn gardyn yna chdi. Wel, mae bob peth yn mynd o blaid y Seintiau nawr. Mae Pen y Bont wedi curo y bari. Felly nawr mae yna 5 pwynt rhyngddyn nhw a'r bari. Pen y Bont yn edrych yn sicrach fyth o'i lle. Yn y 4edd lle mae'r bêl gan Brobl. Yn erbyn 9 dyn. Nawr at y posti, Pella Hudson! A'r gŵr gafodd hunlle yn erbyn Cei Conna. Yn meddwl bod wedi achub y gêm, ond wyddwch chi be, dio ddim. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol wedi deud na. Allam coelio hynna. Ac yn arfer yn heiddi rhywbeth o'r gêm yma hyrwyd i perfformiad nhw. Da ni'n gweld rwan Hudson yn dod tuag at y postyn pella. Di hwnna'n drosedd i fi. Ydy freichio fo yn mynd ar yr amddiffynwr o bosib. Ond gan i fod o'n neidio mor uchel, mor gynnar. Mae'n ennill y peniad yn lan. Gwaith tac yn Redmond unwaith eto. Jyst yn rhoi dim o'n ardal lle mae'r cawr yn mynd i fod. Mae'n neidio fyny, wedyn mae'n freichio fo'n codi. Di hwnna'n drosedd i fi, Nick. Hynny yw, ydy o'n defnyddio'r amddiffynwr fel ysgol. Hynny yw, dyna ydych chi'n clywed, dyna'r ystrydeb. Yndi, ond diolch yn defnyddio yr amddiffynwr fel ystol o'r dechrau. Diolch yn rhoi ddwylo far i ysgwydd a wedyn neidio. Mae o'n neidio a wedyn ennill y peniad, wedyn mae ddwylo far i ysgwydd efo. Mae'r dyfarnwr eisiau fo neidio fel pensil, efo ddwylo fo, i freichio fo wrth i ochr, sydd ddim yn bosib. Wel, oedd yna rwber ar ben y pensil yna, ac os mae wedi dileu yr 1 gol. Pwy di ser yn y gêm? Dramatig mae Wain Tudur Jones. A bob un o chwaraewyr Caernarfon wedi bod yn ddewr, yn heiddi, cael rhywbeth allan o'r gêm yma. Mae yna un di sefyll, ben ysgwydda yn uwch na neb, Sean Bradley fi. Yn ganol cae. Nid yn ei safle, da ni fel arfer yn ei weld o, bach fwy amddiffynol, mae wedi bod yn gampus. Nid jyst yn ymosodol yn cario'r bêl pan mae Caernarfon angen tynnu'r pwysau arnyn nhw. Ond y gwaith disgybledig allan o feddiant. Mae wedi chwarae mor dda. Mae rheolwr y Saints wedi cael cerdyn felen am gwyno. Mae yna 1 cyfle o bosib ar ôl wrth i fynd fewn. Bron iawn i funud ola'r amser ychwanegol. Mae gen gwell pêl na honna gan Mullen.
Os gan y Seintiau ddim byd i golli nawr, rhaid i bawb symud i fyny. Y bel gan Routledge. Dyn nhw methu creu y lle. A mae'r bediad gan Bras. A mae hen glwbo yn mynd i fod yn anfon negeseuon diri ato fo heno. O bosib, mae'r pencampwriaeth ei Caernarfon ar arbediad yna. A'r gornel yn mynd i gael ei chymryd yn sydyn wrth gwrs i bod i. Ac mae amser yn bryn. Mewn â hi eto. Y peniad, oddi ar yn amddiffynwr! A mae o'n eto! Mae o'n eto i arbed ergyd Robles. Wel, ac ddim deud bod nhw wedi cael eu cyfleuon. Oedd o'n gwybod lot am y gynta, y peniad gan Roscoe. Doedd o'n gwybod llawer am hon, jyst rhoi dyn yn yr ardal gywir. Redmond. Clark. Os y un cyfle arall, Bras yn dod eto. Fyny'r cae a hi. Dyna ni'n y 10 eiliad ola o amser ychwanegol. O bosib chydig bach mwy amser oherwydd y cerdyn coch. Am gêm ddramatig. Mae ganddo ni bopeth y blaw gol, a mae'r diffyg gol o bosib yn creu y prif bennawd. Beckerstaff yn y diwedd yn ei cholli hi. Dyma, mae rhaid i'r cyfle ola. Mae sgrechian y rheolwr yn awgrymu hynny. Y bel mewn tuag at yr Osgro, a Hudson wrth gwrs i fyny. Yn brwydro am bopeth. Mae gan Mullen, mae angen pêl dda mewn i'r cwrt Cosby. Mullen yn croesi. Bras yn ei gwylio hi, yn ei chrafu hi allan. O, dwi'n yn cofio diweddglo mor gyffroes i gêm ers hydoedd. Mae hwnna'n bêl sal i mewn. Mae'n cyrraedd Clark. Clark, nôl mewn at Robles. Robles, mae wedi troi ddyn. Ond chwarae teg i Cleworth, dal i dir. Os yw un cyfle bach arall, dwi'n gwybod. Nath ni ddim dod yma yn disgwyl y ddrama yma dda. Hudson yn mynd eto. Bradley ser yn y gêm yn ei chicio'i. Sbiwch lle mae golwr y Seintiau. Pam ddim? Di baso ddim digon cywir. Mae yna funud a hanner bron. Di cael ei chwarae ar ben y 5 munud. Y bel gan Redmond. Rhaid fo brysio. Redmond yn chwilio am Hudson sy'n chwarae fel blaenwr. Mae eisiau pob un o chwaraewyr y Seintiau chwarae fel blaenwr. Mae gan Bradley. Mae rhaid i'r dyfarnwr chwythu chwybon yn does. Hudson. A dyna'r chwiban ola sy'n dod â gêm gwbl ddramatig i ben. Mae'r Seintiau i Hudson roi'r bel yn yr hwyd. Wedi methu a sicrhau y cliffwynt allweddol. Dio dal methu coelio'r penderfyniad. Robles enillodd gigor smotyn cyn hynny. Fe fethwyd y gigor smotyn honno. Ac mae Caernarfon yng nghanol y cyfan wedi cael 2 fun di anfon o'r maes. A mae Anthony Limbrick yn gwybod. Ac eithrio drama rhwng nawr a diwedd y tymor. Caernarfon yn sydyn ydy'r ffefrynnau i ennill uwch gyngrair Cymru. Mae hwn yn ganlyniad mawr. Y sgôr terfynol y Seintiau Newydd dim, Caernarfon dim. Cofiwch am yn gêm fyw ni nos fory 7:45. Y bala yn erbyn Caernarfon oddi wrth Owain Tudur Jones a fi. Nos da i chi.